Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes. Pa risibí kontenido eksklusivo ku tópikonan di hipoteka, guia di eksperto den hipoteka. Opshon di kumpra awo i kuminsá paga despues di seis luna, interes redusí i finansiamentu te ku 30 aña. Klientenan aprobá promé ku dia 30 di yüni 2024 ta partisipá pa gana te ku un máksimo di 15,000 florin kèsh. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Katochi 1. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Un felis merdia pa henter e pueblo di Aruba. Un felis merdia pa boso tur. Bon siman, felis luna nobo di juli. Y laga nos cuminsa cu un otro noticiero awe feliz y contento hunto cu bosnan pa nos por um, trece tur informacion, entretene bo tambe y tene bo bon informa cu nos eh, noticiero di Enfoke a través di Radio Boguia 88.9 FM, tambe a través di eh, pa 12 or y mei nos rumana di Bonaire tambe Dutch Caribbean TV. Mescos tambe Ariba Facebook page y YouTube di 24 ora. Bo por mir'é riba YouTube, si bo tin un un smart screen, un smart TV na cas, bo ta ampli'é grandi grandi, bo ta mira nos aki, bo ta te hasta den buraconan di nos cara, bo nos tin den cara, bo ta mira. Asina ta, bo ta amplia bo cos nechi nechi na cas. Shownan, Bon apetit si bo ta bai come bon probecho. Awe mi kier a bisa bo cu Red Fish ta cera, pero mañan nan ta habri, nan tin un bon pisca tende. Ey, nan tin un special no. Bo ta hay un filet di pisca cu poco cabaron riba dje no. Hopi dushi bo sa. Si, mi a bai dale poco dia ey. Ami cu mi casa bai un rato djasabra nos ta bai saborea un filet di pisca cu cu e cu e cabaron riba dje, un special masha bon mes. Nan tin varios special. Pero bo por pasa un rato bin come mañan. Pasobra awe nan ta será. Aroneis Food Express a den Lifeng Supermarket. Bo por pasa un rato buska bo kuminda bo dilanti manera bo ta mira riba pantaya ei. Pa 11 cincuenta kaba bo ta hay un tayoy kuminda. Bo pidi ku berdura, aros, bo mesa. Nan hasi tur kos nan tin pa bo y ta asina fresco ta bo dilanti nan ta prepare nan sake y pone den tayo pa bo. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá y tambe sandwich tan sabroso. Esey ta na Wendy's. E tin combo tambe. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo por yama pidi awor pa bo nasi goreng special avo binti trinta. Pidi cu un bowl di fried rice. Anto bo ta pidi e sali cu batata. Anto bo ta bay cune. Bo ta pasa buske. Of bo por sinta come den e dining room. Pidi bo appetizer, bo lumpia masha dushi mes di Kowloon. Bo pali sate, bo wonton soup. Tur esei bo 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 Kowloon soup tambe ta bin ku web aden. Tur esei nan ta prepara pa bo aya na Kowloon restaurant. Yama nan awo, pasa un rato, dal bo steak a la parilla tambe ku nan tin. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta habri awo. Bin come un rato. Dos ochenta, diesinco, diesinco. Nan tin nan special tambe pa bo. Si, nan tin nan special, masha dushi mes. E ta bin un, e ta, e ta bin diferente tipo di special, diferente special nan tin pa bo. Abo ta escoge un di nan, anto nan ta prepara e mesora pa bo, pone riba bo mesa pa bo saborea. Einan mes na The Grand Fish, cu ta keda na Coral Plaza. Bai bishita nan un rato, nan ta warda bo. Bo por yama pidi tambe, dos ochenta, diesinco, diesinco. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo por come saludabel, bo sal salada, wrap, sop cu ta bini den diferente tipo di pan. Come fresco y saludabel, eat fresh, eat healthy, Subway ta warda ariba bo. Café Marily, cumindanan crioyo, cumindanan Arubiano, net pa nort di e rotonde di Ponton, eynan e ta situa, 583 1889 ta warda riba bo. Marina Pirata, tambe ta ey pa bo. Marina Pirata, tambe ta ey pa bo. Anto e awe seis or di atardi nan ta habri seis or di tardi. Bo por bin sinta riba e pier trankil einan ke baha di solo nechi i saborea un bon kuminda di lama. Un piská ku kalkó riba dje den un oyster sauce. Hopi dushi mes. Esei ta na Marina Pirata. Tambe kushina di tuku ta warda riba bo. Kushina di tuku ta warda riba bo. Awe nan tin, awe nan tin un special, un stobá ku nan tin pa bo masha dushi mes. Awor mi ta mand'é pa bo mesora. Um, mi ta duna bo kiko nan tin pa bo. Awe, skucha bon. Awe nan tin rabo di baka stobá, oxtail. Nan tin rabo di baka stobá na Cushina di tucu, rabi baca stobá, nan tin chicken cut small, chicken cut small, y tambe sopi di galiña cu funchi y sopi carni cu funchi. Tur esey nan tin pa bo awe na Cushina di Tucu. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda riba bo, pero nos tin un e menu di tur dia tambe cu ta pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop, boneless chicken, chicken wings, saté di galiña, Pia di galiña hasá, tur esei nos por prepará pa bo, pa bo saboriá. Bai p'e, ya bo sa. Em, Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kòrda bon, premionan ta sigui krese, e premionan ta keda krese. Em, kaminda ku mi kier a bisa bo ku Aruba su loteria tin e loto, e tin e mini mega plus I e tin e loto sinku. E loto sinku a keda den no. El a bira un punto dos shei sinkuenta mil. Ok, esei ta um, esei ta ku Aruba su loteria. Mira aki, 56 mil leldo. E premio ta no. Mira, wanneer bo ta mira einan, 56 mil florin e lot, loto di dia. 1.225.000. 1.225.000 ta e, e loto 5 pa Charanzon. E mini mega plus Ta 420 mil florin. 420 mil euro ku shete florin bo por gané. Kòrda ku nan tin wega di katochi tambe. Katochi, sí. Lucky Three, Big Four, tambe nan tin pa bo e wega di katochi. I tur esei bo ta hunga bo multi X riba dje si bo ke. I bo ta multipliká bo premionan si bo gana. Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí. I ora bo hung'é na bo rebendedor preferí, E mashin mes ta saka si bo a gana mesora. Tur esei ta ku Aruba su loteria. Pero manera bo a bisa bo, e premionan ta grandi, 420 mil pa e Mini Mega Plus, 1.225.000 pa Djaronson awo, esei ta Loto 5, i 56 mil florin pa awe i ku dos florin bo por gana e premio aki. Ke men, kumpra bo loto. Marichi Printing. Bo ke print shirt? Nos ta print bo shirt pa bo na Marichi Printing. Yega mesora, nos tin tur size, tur color di shirt na Marichi Printing. Bin un rato, nos tin tur size, tur color, nos ta print loke bo ke, cantidad ku bo ke, na Marichi Printing. 586-8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat y shete ora y mei na momento ku nan habri e desayuno tei. Bo kumindanan sabroso for mainta trempan, bo kòfi, bo ta un pida bolo. I nan tin pa bo tambe si bo ke un un sala apart privá pa bo pone un selebrashon ku bo hendenan òf tene reunionnan ku bo hendenan i nos ta sirbi boso eiden den privá. Tur esei tin aya na Eden Garden. I awor mèrdia nan tin lunch. Nan tin kumindanan sabroso ta warda bo. Bin kome dushi, bin kome aya na Eden Garden awor mèrdia òf pasa bebe bo te, kome un pita bolo durante oranan di dia. Trempana ta habri te ku seis or di atardi. Hardcore Fitness Center ta kaminda bo por hasi ehersisio. Bo ke hasi ehersisio, bin Hardcore. Bin train na Hardcore. Bin hasi bo trabou aya na Hardcore pa bo train tene bo kurpo den kondishon. Cardio, mashinnan pa train pia, train brasa, tur esei nos tin pa bo aya na Hardcore. Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Bin un rato, bin pasa un rato, seca nan pa nan por um, um, Sha Wilson Moore ta numero di telefon 737 39 39 nos ta tent bo glas di auto, tent glas di oficina, adultonan mayor ta haya extra descuento. Pues pasa un rato y corda bo nos tin seat cover tambe pa bo. Nos tin seat cover tambe pa bo. Esey ta na Sha Wilson Moore. 731 8198 tambe bo por traha bo afsprak pa tene bo glas di auto. Bingo Aruba tur djadumingo! Aruba ta den un ambiente i gara di bingo. Tur djadumingo e pueblo ta contento cu nan wegi bingo, cu nan ta sigui unda cu nan ta sinta na cas, unda cu ta riba cama, hungando bo bingo, ganando placa. Dies ganador garantisa, dies wega ta dies ganador. I. Tambe nan tin pa bo e bolanan di suerte ku ta duna bo extra plaka si un di e bolanan ei sali kaminda ku bo a gana. Ora bo gana. P'esei mes, kumpra bo Bingo Aruba, Setco Boulevard, Setco Esoville i tambe Setco Kaya Grandi. E hendenan ta kontentu ku Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes tapa kòrá e ta. Sí, tapa kòrá, serbes Balashi, no tin otro. Saborié, serbes Balashi, tapa kòrá, no serbes nashonal. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bo ta haya diferente sabor di Pringles. Tambe bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega den supermerkado kualke negoshi, Bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda di kachó. E kuminda di pushi tambe. Dog chow. Pushi tambe ta gust'é. Purina, kuminda di kachó, e dog chow. I kòrda riba Friskies. Friskies tin un kampaña grandi awor aki. Friskies. Kumindanan di pushi. Bo ta kumpra bintisinko eldo na kuminda di Friskies i bo ta yena bo nòmber ariba e resibo patras i Bo ta manda bo bendé den un tómbola, sea na kompra òf na e supermerkado grandi kaminda bo kumpr'é. I nos ta hèndel e pa bo mesora i bo tin chèns di gana premionan masha fabuloso mes ku Friskies. Lucho Towing ta takel bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. Esei ta Lucho Towing, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Pasa un ratu hasi tèst di bo sanger. Hasi un tèst general di sanger. Pasobra e ta e ta yuda bo. E ta la asina bo ta hib'é na bo dòkter, bo sa mesora si bo kolesteròl ta halto, ku por tin konsekuensianan pa bo kurason, bo sirkulashon di sanger, bo triglicerides. Ke men e kos aki ta masha importante pa bo hasi bo tèstnan. Awor e mi a topa un amigu di mi, e di ku mi, mi tin shete Ader geplok. Urgentemente mi tin ku sali pa Colombia. P'esei mi tin biaha ta importante, aunke tin biaha nos a sinti nos mes bon, nos tin ku hasi tèstnan di sanger pa asina nos kontrolá si tur kos ta na òrdu paden di bo kurpa. Bo ta sinti bo mes bon, pero direpente bo haña un atake di kurason i bo muri. Anto a resultá ku bo ta bo adernan ta geplok. P'esei mes. Bai na laboratorio familiar, hasi testen di sanger aki. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu adultonan y tambe turista ta bishita. Den curason di playa, dos casino, Wind Creek Crystal y Seaport. Mounan ta warda bo den siman te cu tres or, den fin di siman te cu cinco or, seis or. Te cu seis or la habi djasabra amanecer djadomingo. Hopi bon ambiente, trankil, tur hende gozando, nan a sali come ne truck pafo despues. Ke men niue no por keha, ta ambiente total tin na Molen. Food Fair di Birkenstock ta tin su baratio e weekend ka pasa ei i tur hende tabata contento. Sí, pasobra nan a haya hopi descuento di 30, 40% ariba zapatonan na Birkenstock store. P'esei mi ta invita bo tambe pa bo pasa tira un bista wak si tin algo ainda di loke a keda di fin di siman pasobra nan tabata druk druk aya banda na Food Fair i i Birkenstock riba Eddie Smith Boulevard. Crown ta warda bo. Tene aki, Crown Tape pa yuda bo pa bo yega na bo laptop, na bo tablet, na bo computer, na bo frigider, na bo set di sala, na bo stof, na bo wasmachine. Tur esei nos ta financia bo, nos ta yuda bo. Esei ta cu Crown. Crown ta warda riba bo pa asina tene bo contento y yega na loke abo tin mester. Aruba tambe, corda riba Gloria, paso Gloria t'ey cu su movies nobonan, e peliculanan nobo nobo cu a yega na Gloria, IMAX, bin wak bo movie. The Movies, ayanan na Gloria. Subi bai wak bo moviesnan den e area di VIP of sala normal. Pidi bo koi kome, bai ku bo bo popcorn, bai ku bo nacho cheese, bai ku bo koi bebe, bo Coca-Cola, bo refresco of kico ku bo ke, pa sinta bo sinti wak bo movie trankil. Esei ta na Gloria, den Gloria. Bo ta haya Starbucks tambe. Bo ta haya e supermarket Gloria Market tambe tin pa bo. Bo ta haya tambe PF Chang, bo ta haya Olive Garden. Tur ta warda bo aya na Gloria. Bin bishita nos, let us eat, pizza pizza, ice cream. Y bo por sinta for tren pan caba ora cu nan habri. Cu bo laptop, cu bo tablet, haci bo trabounan, bebe un coffee di Starbucks, un te, come algo y warda bo hendenan bin topa bo un rato eyden. Ban topa na Gloria. La Moderna pa cusi pueblo, paña pa henter famia, paña pa cualkier ocasion, pa hende homber, hende muhe, pa grandi, pa chikito, pa delega of curpa yen. No tin problema, nos tin bo pañanan pa bo. Y corda ora cu bo drenta na bo man drechi mesora bo ta hay un reki di paña bunita pa damas na un prijs special. Bai abo tambe bai busca bo shimis na un prijs special, 28 dollar. 49 florin pa full un saya nel shimis nechi. Bai probecha, pasobra nan tin un ganga riba esei awor aki. Bai buska di bo na La Moderna. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba. Bo ke kumpra material pa instalashon di koriente? Awel e ora ei nos ta warda bo aya na Do It Center. Pasa un rato bishita nos na un dje Do It Centernan pa material di instalashon di koriente, materialnan di konstrukshon. Tambe na Super Do It Center na Shaba, nos ta ei ku un supermerkado kaminda bo por shop tur kos pa bo kas, bo komestibles, bo karni, bo berdura, pan, beleg, bolo, tur kos nos tin pa bo den un supermerkado masha grandi mes. Un bintisinko, e numero pa adultonan mayor, esei ta un bintisinko. Bo no ta bo so. Nos ta ku bo. Yama un bintisinko, kombersá ku nos i nos ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center, Rudolf Arendsstraat, net banda di Top Car, ta e lugá ku abo mester bishitá pa bo wasbak pa bo baño, bo kashinan di baño. Tambe nos tin pa bo wasbak pa kushina, kashi pa kushina, a pone ariba, abou, ku bo wasbak. Ey, tur kos nos tin pa bo. Bin bo mes mira, nos tin e barnan di quartz stone, marmer òf granit. Tur esei nos tin pa bo aya na. Wing Tun Home Center. Wak e mueblesnan aki, masha bunita mes. Ta di Wing Tun nan ta, ruman. Anto, bo sa, nos ta deliver pa bo tambe. I nos tin un lay away plan. Kiko e ta? E ta, bo ta paga poko poko, anto e prijs ku tin ei, esei ta e prijs. No tin interes riba dje. E prijsnan ta hopi bon aya na Wing Tun Home Center. P'esei, bishita nos. Nos ta warda riba bo na Wing Tun. I si bo mester algu pa bo bar, restaurant, pa bo kushina, tayo, Weya, glas, tur tipo, nos tin pa bo tambe. Cool Squad ta keda na San Nicolas y nan tin bo airco pa bo. Airco nobo nobo pa abo fria bo kamber friu friu. Bin busca di bo of yama y nos ta deliver esaki pa bo. 5 68 95 93 ta e number di Cool Squad na San Nicolas. Auntie N Sabroso, bo pretzel! Hopi dushi mes pa saboreá. Esei ta e pretzelnan di Auntie Anne's ku ta keda na Alhambra. Alhambra! Einan e ta keda. Bin saboreá bo pretzel dog, bin saboreá bo lemonade, bin saboreá bo bo pretzel di pepperoni, di jalapeño, di cinnamon, di keshi. Tur esei nos tin pa bo aya na Auntie Anne's ku ta keda na Alhambra. Pasa nos ta warda bo. Steksan tambe ta ei. Candle oil mihó azeta. E bòter kòrá ku e tapa preto. Candle oil, azeta pa motor di boto, motor di outo. Motor pa transmission tambe. Tur esei nos tin pa bo den tur supermercado. Candle Oil, boter cora, tapa preto. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba cu e weganan di catochi cu dos, tres y cuater cifra y e premionan ta bon bon paga. Sorteo di diario, Super Four, Super Five, tur esey tin cu Bekwin Lottery. Ecotec, e bakinan di sushi residencial y comercial ta obtenibel na Ecotec. Bay a yama nan, nan ta bin trece e baki pa bo di Ecotec. Taco Bell ta warda bo y Taco Bell ta keda ariba Sasaki. E ta keda na Noord. E ta keda tambe patras di Corte na Kini Kini Building y na Santa Cruz. Pasa na Taco Bell. Saborea bo taco, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, tur esey tin pa bo aya na Taco Bell. Hopi dushi, e fast food di mas barata, esun di mas dushi, gusta pa grandi y chikito. Y All to Car tambe ta ey. All to Car, bo ta buscando un auto electrico, nos mobilidad electrico ta di nos. Anteor ey, bo ta bin cerca nos, bin test drive bo auto electrico I bo ta kumpr'é mesora, bo ta hacer un deal ku un di e bankonan di bo preferensia ku nos a traha kuné. Nos a traha ku tur banko. Bin bishitá Altocar. E pick-upnan bou ta bendí manera pan kayente. Bin buska di bo tambe aya na Altocar. Dolce Express! Abo ta gusta kome pasta? Bo mes por krea bo mes un pasta. Anto bo sa kon? Na Dolce Express nan tin pa bo e pene, e fettuccini, e linguini, Tur ta warda bo aya na Dolce Express ta keda na Palm Beach pariba di e ta keda pariba di local store di diesunor y mei di mainta te cu diesunor di anochi nos ta warda bo pa abo crea bo mes un pasta y campeon cu tey pa bo semper ke pisca fresco bin busca bo pisca awe bin busca bo mochi di Jampo. Bin buska bo filet di Jampo. Pasa buska bo filet di Pargo. Buska bo mochi di Pargo. Tur esei na kampion. Nan tin kabes ku wan stek di Pargo tambe pa bo traha sopi òf pa bo smor. Tur esei na kampion. Bin busk'é. Bai kuné. Piská kòrá di plato tambe nan tin. P'esei e champou ta warda bo aya na Kampion Self Service. Um, esei ta mas o menos eh, loke nos kier a trese pa bo awe, pero mesora, laga nos kuminsá ku e promé informe, pasobra awe tin dos protesta awe. Ok, dos protesta tin, pero promé ku mi bai na e parti ei shownan, mi kier a djis trese algun kos dilanti ku ta masha importante. Em, nos tin, em, nos tin, bo sa ku tin un mal tempu ta drai den e besindario aki, eh, ta, i nan ta bisa ku ta menasá tambe nos área. Em, aki bin. Em, i nos ta pendiente pa informashon for di, em, e departamento di crisis cu ta bay duna nos informacion pasobra Aruba mester ta bon informa di e mal tempo cu ta biniendo pa aki banda. Um, of cu lo pasa un par di shen kilometer leu, segun mi por a comprende, pero e ta bin cu su efectonan. Ademas cu e ta chupa tur e biento bay cune y trece un calor grandi. Um, aparentemente el a pasa riba Trinidad en Tobago, me comprende, el a causa un desastre. A mi no a mira, ta hende ta bisa mi. Um, pero awor aki dice que nos ta bay tende e director di CMO, Crisis Management Office, cu ta bay um, conta nos kinan, cu señor Rino Hermans, e ta bay conta nos un rato con tur cos ta canando cu e tempo y con Aruba quizás mester prepara of no, eh, pa cualke efecto. E no ta biniendo riba nos, pero e no mester bin riba nos pa laga daño atras. Y ta p'esey mes nos mester ta prepara pa cualke situacion cu por presenta. Y Rino ta cu nos den momentonan aki. Nos ta bay combersa cu Rino un rato pa e trece algun informacion en cuanto e tempo, kico el a bira, con el a cuminsa y pa finalmente ki tempo, ki ora e lo pasa, e lo pasa bay abou, no riba nos, pero segun mi pa norte nos. I ki efekto e por kousa na momento ku e pasa. E por pasa trankil tambe sin kousa nada, bai abou, pero e por laga tambe su rabo atras, laga su markanan atras na momento ku e pasa. Tin biaha bo ta e situashon asina aki kaminda ku e e orkan ta pasa, pasa bai, e tormenta ta pasa bai, anto e efektonan, por ehèmpel di awaseru, e tipo di konan ei ta konan ku tin biaha ta kousa daño na otro paisnan ku e orkan no a pasa ariba djele. Rino felis merdia, kon bai? Bon siman pa bo. Igualmente Speed y pa bo radio oyentenan tambe. Konta nos, e pueblo ta pendiente, nos ta wardando wak kiko di pasa, pero konta nos un tiki kon e koki a desaroyá te ku awor aki nos mester ta pendiente pa sierto movishonnan ku por tin efekto pa ku Aruba, no direktamente pero indirektamente. Korekto Speed, mi net a konosí e aña aki a wòrdu pronostika pa un dje añanan ku ta 85% mas aktivo. pa e rayon di Atlantiko i Karibe i nos por a konstatá ku despues di hopi aña e último orkan kategoria un tabata diesnuebe trinta i tres den yüni. Awe nos ta papia di un kategoria kuatro ke men nos por wak ku climate change ta hasiendo su efekto i esaki nos a bin ta monitor e tropical wave. Un siman promé nos a tin dos tropical wave ku a pasa pa nort di Aruba ku no a laga muchu awasero i esaki a drenta e tabata biniendo rechtstreeks riba Barbados un dia promé kaminda ku el a pasa nèt un tiki pabou di Cuba pariba di Jamaica pero den bintikuater ora el a wòbel hala bin sùit ku Barbados ayera nochi no a sinti muchu efekto. I el a bai dal Grenadines ku Grenada flush. Loke ta hasiel e partikular pa nos uno, nos a sali hopi mas dilanti pasobra spit awendia den region karibense nos tin un loke nos ta yama e task force ku ta e Caribbean Civil Protection Mechanism ke mende ya awendia nos no ta kore saka un anunsio mas sin konsulta ku nos otro partnersnan den region pa nos tur ta konsistente den e informashonnan. e pueblo karibense. I basá riba esei e promé dia nos a sak'el ku e kalkulashon tabata na 530 kilometer den 24 ora. El a sali for di tropical storm pa kategoria kuater i di dos el a hala bin sùit i ka pone e distansia riba 280 pa 320 kilometer nòrt di Aruba. Nos ta kalkulá ku e sistema lo pasa. Entre maña mainta ku maña tardi nort di Aruba, loke ku nos na Aruba ta konosí kuné ta e rabo. Esei nos ta bezig ta monitor, pero tanten ta ora el a kabi drenta Karibe, nos ta bai wak e humedat ku e ta bai krea den e aire i nos por kalkulá ongeveer kuantu awasero nos lo por a spèk na Aruba si e rabo bin hopi mas ariba. Tin hopi biaha e rabonan ta join e orkannan pa nort di Aruba, pero e rabo ta keda pa zuid, pabou di Aruba ku e no ta afektá nos direktamente. Pero esei ora aki ta muchu prematuro pa nos por determiná ku si e rabo nos ta bai tin efekto direkto òf indirekto di e sistema di Beryl. Ya. I i awor ki kuantu boso bosonan ta reuní konstantemente riba e e asuntu aki? Boso ta monitor i reuní òf ta dis internashonalmente boso ta vòlg? No. Hunto ku boso partnernan? No, nos ta nos tin un orkaanbestrijdingsplan aprobá desde binti diesocho. I ken ta envolví? Ken ta tin? Den ta full e National Crisis Team, inkluyendo Meteo ku tur e partnersnan. I desde binti 23 nos ta den ariba plataforma di Reino Hulandes pa Caribisch gebied. Tambe nos ta konsultá ku nan. Kaminda ku KNMI ta responsabel pa e BES-eilandennan, ke nos ta informashon di nan tambe. Ke men, kiko ta pasa una bes ku e sistema yega hopi serka di Barbados òf pasùit pabou di Barbados, anos ta bai e promé reunion i konsultá kiko ta su trayekto i ta p'esei nos a sali anteayer a bisa ku no tin un efekto direkto pa awor aki pa Aruba pasobra e ta keda hopi mas pariba den Karibe e no a hala bin abou mene e tropical wave nan a pasa. Pero nos ta kuminsá reuní shen binti ora. Prome. Asina, asina, sí, asina ku un sistema drenta i e ta dediká pa òf su trayekto ta pabou di Barbados, a nos a kuminsá ku e promé reunionnan. Outomátis nos ta bai riba monitor i einan nos ta keda update. Loke ke si e lei ta bisa ku nos ta update kada 24 ora, den e kaso partikular aki nan nos a hasi el kada 12 ora a purba pa informá kiko ta e status. Konsiderando ku e tabata wobble hopi dor ku su speed tabata 35 kilometer pa ora, ke men si e ta un ku ta move slow bo por a determiná su trayekto, pero dor ku esaki tabata 35 kilometer pa ora, bo bo tabata wak ku Hurricane Center mes tabata tin su trayekto promé hopi mas pariba i el a baha el bai abou pasobra den bintikuater ora el a kambia, den bintikuater ora el a intensifiká. Ke hopi biaha i bo ta wak ku su diameter ta hopi mas chikitu dor ku e ta moviendo asina lihé i e ta kompakt. E ta move lihé. E ta 35 kilometer. Orkan ta slow. Esei ta peligroso pa si spit e mesun situashon ku e tabata move riba diesdos pa diesinku kilometer pa ora mi ta kere ku awor aki nos ta den ful un otro senario na Aruba dor ku e diameter ta hopi mas grandi. Ku e ora si, konsiderando 230 kilometer nort di Aruba, magnitut kuater nos lo ta tin efektonan direkto. I men awor ki tur loke ta spera nos podisé ta awaseru. Korekto. I i i ta e e ta sigui bai unda ta bai ki direkshon e ta bai? Mexico, Yucatan. Yucatan. Promé ku nan ta ta tinele ku asina ke pasa Cuba e ta tira un kabes bai nort bèk pa dal E parti di Texas, pero awor aki si nan a determiné ku ta Strait Yucatan e ta bai. E i Mexico a kabia un horkan basta bisa aña pasá ku a laga lugar na wèrki. No, pa Alberto start na kaminda ke ta esaki ta bai belanta awo. Nos bai enta. I nos tin un otro su tras tambe ku pa fin dje siman aki lo asotá e mesun ruta atrobe. E hende a bisa ku ta straño, no. Binti djoshet nos ta ta tin Irma, José i Maria ka pasa un tras di otro manera un trein. Ke manera ta normal tanten ku e awa di Karibe i Atlantiko ta dje kayente i e por fit su mes, nos ta bai nos den e situashon aki. Ya. Awor nos ta keda pendiente pa e situashon ke ben bo a awor menshoná na komienso ku e e aña aki e orkannan ta 85% mas aktivo pa e área di Karibe ku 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 kualke otro temporada. Korekto, esei nan a determiná. Nos tin bintidos name storms. Oh, el a kuminsá kaba aki. El a kuminsá i e ta partikular den yüni pasobra loke ku nos a wak a eksperensiando awor aki ta tempunan di ougùstùs, sèptèmber. I ta falta bro? No, ta awor nos a kuminsá. No lubidá, Yüni? Yüni, nos ta den tropical wave, hopi hende a spanta ku dos a pasa pa nort. Pero el a kuminsá trempan. Nos tin. E orkan aki a kuminsá trempan. Sí, kategoria kuater. No ta bisto. No. I bo tin ongeveer tropical wave nan ku ta mas peligroso pa pasobra orkan ta struktura e ta kana bo por predikte. Pero tropical wave e ta e ta wobble asina hopi. I nos tin ongeveer un shen binti tropical waves pasobra pa aña nos tin 60 tropical wave awor aki dòbel e ta un shen binti tropical wave nos tin ku bai deal kuné. Ok, awor señor Hermans e Esaki ta di kuantu esaki ta kalanta? Pasobra bo ta bisa bintidos nòmber. Bintidos, esaki ta di dos pa. Esaki ta di dos, apenas di dos. Di dos i nos ta awor nos awe nos ta un di yüli. Ya, i i e ora ei nos por spera un ta tur bintidos mester lanta. Mi konsiderando e elementonan ku tin awor aki den area, muy probablemente e bintidos nan kaya nòmber i te ainda nos ta sigui sigui bai. Mas. Sí. Awor ta bon nos sabe ke ta pendiente i kiko ta bon pa nos hendenan ta pendiente di djele pa loke ta informashon, pa loke ta nan mes na kas etcetera. Nos tin uno sigui e e prensa lokal ke men CMO ta notifiká e pueblo atrabes di prensa lokal na momento ke ta eminente i ku nos ta bai pone Aruba riba watch òf warning, nos ta trese un rueda di prensa kaminda ku ta minister president ku ta e outoridat pa pone Aruba den e fase ei riba rekomendashon di CMO i crisis team. Ariba website tin hopi informashon, pero bo no sa ken ta esun ku ta edita e informashon trese un pániko innesesario. P'esei nos ta keda para i nos ta boga sigui prensanan lokal. Apesar ku tin prensa lokal ansi ku ta sigui otro prensa, pero anos ta saka nos medionan di komunikashon via prensa lokal ku ta e fuente rekonosí i ofisial pa informá e komunidat di Aruba. E pais en kuestion. Sí, awel no ta bon. Si presentá situashonnan semper nos tin shelter in place? Shelter in place lo bin na momento ku 12 ora promé si nos ta bai haya. Liña rekta riba nos. Liña rekta òf e efektonan rònt di dje. Dis pa un ehèmpel pa bo radio oyentenan tambe. E wowo por a pasa na categoria 4 80 kilometer nort di Aruba, pero e bandnan rond di dje por ta na categoria 2 of 3. Ke men no no precisamente bo mester volg si e wowo ta haci landfall. E wowo mes no tin nada den dje, no tin awacero, no tin biento. E bandnan rond di dje ta esunnan cu ta haci efecto. Ke men p'esey nos ta bisa sigui e autoridadnan local, prensa local ta esun cu ta e autoridad pa informa e comunidad a traves di nos decisionnan pa motibo cu no kere cu ta e wowo ta haci influencia. E wowo mes no ta haci nada. Loke cu ta bin rond di dje, esey ke men se pasa na. Un brasa cu ta pasa raspa. Juist. Awor ta nos suerte cu esaki e tin un diameter di 80 kilometer, ke men e ta pasa 280 kilometer, ke men nos ta un tiki safe, pero ban pone cu e tabata un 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 diameter di dos. 280 kilometer leu di nos. E ta pasa pa nort di nos. Ah, pasa medio heen ko, ta pasa 280, otro bisa 530. No, 530 ta ta e prome dia. Ah, di distancia di nos. Juist, despues di esei el a wobble, el a bin mas zuid, pasobra Barbados tambe ta ta prepara pa El a hala, landfall. El a hala dos y pico kilometer mas cerca si, ruman. Si bo wak Barbados, ku ta ta di landfall, y el a pasa segun mi 110 kilometer zuid di dje. Hopi cerca. Se, kemen i Barbados a notifiká ku e impakto dje bientonan ta ta dje fuerte pa kategoria kuater pa nan. Ke awoki nos ta wardando e resultado wetari di Grenada pa nos tin un bista. Kemen e ta keda naturalesa, en p'esei nos ta bisa e hendenan no, e hendenan tin un tendensia si e wowo pasa nos ta e impakto, no. Ora bo, sí, pasobra e wowo ta wòrdu kategorisá komo kategoria kuater. E band pafó di dje ta tres, dos i bo ta haya tropical storm. Si mi por pone ku Kanemi ta bisa ku Boneiru por eksperensiá tropical storm winds. I speed, marka mi palabra, oe nochi nan ta krea un pániko atrobe na Aruba. So Boneiru ta efektá, pero nan ta lubidá ku e orkan ta pasando hopi mas nòrt. Schuin, diameter, i Aruba ta ongeveer 60 kilometer mas zuid di Boneiru. I kilometer den e efectonan aki ta hasi un diferencia. Ke men, kiko ta pasa awe nochi por ta bo ta bai wak un panico atrobe riba social media i e ta innecesario pasobra bo no sa ken ta bin kuné i esunnan ku ta publik'é por ta no ta komprondé e materia. Ke men ta p'esei anos ta sak'el na tempu, e biaha aki nos a sak'é puru a sak'é na tempu pa nos no haya un keho na sea mo ku Kòrsou a bisa algu, Boneiru bisa algu i Aruba bisa nada. Pero e no ta nesesario pa bo informá un komunidat si no tin akshon ku ta bai wòrdu tumá. Pasobra bo ta hinka tur hende den un alerta kaminda ku no tin efekto direkto. Nos ta informá ku tin un sistema den region, esaki ta loke ku nos ta predeterminá ku ta bai pasa i pa keda monitor. Anos ta keda monitor te ku maña tardi ora ku e ta ariba un distancia safe pa Aruba. Wel, hopi danki Rino pa informacionnan aki. Pueblo di Aruba, mañan den ora mardugá pa atari. Mañan mainta pa mañan atari nos ta sali for di e sistema. Ke men e ora ei ya e tempo a pasa bai pa norte Aruba y si tin efecto di awacero etcetera e ora lo bo sintié mañan durante oranan di dia pa tardi. Y si despues di esey probablemente e pasa bay e cos a sigui bisa cu nos ta ok danki Dios un biaha mas di un otro mal tempo e orkan no ta bini pa nos djis pa boso sa e ta pasa pa nort pero cada orkan cu pasa e por causa efectonan cu e brasanan dje orkan ta trece cune. E de pasado e konan ke pasa pa nort Aruba pero el a kousa un desastre pa di Malmok, por ehempel. No, esaki tambe ta bai kousa e lama ta bai bira bruto pa saka baranka fi kor. Sí, esei tabata Luis na 95. Pa we tardi nos a pone un warning, meteo a pone un warning pa botonan chikito i tene kuenta ku lama ta bai bira bruto, loke nos ta yama e deining ku ta bin akompañá ku un horkan, vooral kategoria kuater, ke esunnan ku ta hasi uso di nos beachnan tene kuenta. Pero nos no ta kla ainda, nos tin un sistema 96 ku ta riba e mesun trèk i ku e potensial pa e bira Chris segun mi, e di tres nòmber. Su tras pa tene, no? Su tras ku ta bai kore e mesun patronchi, pero bo no sa kon Karibe ta e shete dianan aki kon su elementonan ta bai kambia, ke men nos no por bisa ku ya nos a skapa di esaki anto nada mas, ke men nos ta keda informá e komunidat atraves di prensa lokal. Atraves di binticuatro ora punto com. No, trankilo. No, danki pa tei Rino, mi ta apresiá i kiko ku ta nos ta habrí pa bosnan duna informashon mesora i. Komo plataforma semper e pueblo ta pendiente pa nos i anos ta gradisí bosnan pa pasa informashon pa nos pa nos por manda esaki tambe pa e pueblo di Aruba ku ta pendiente pa kualke desaroyo. Nos tin un tim kompleto tambe pa subi kaya si tin mester. Unda ku boso ta nos lo yega pa asina bosnan manda informashon pa e pueblo pasobra e ta masha importante den situashonnan manera esaki. Korekto Speed, na bo radio adiente tambe danki pa sigui nos. Danki. Ta Rino Hermans. E ta e director di Crisis Management Office y si, bani patras bani pasi. Um, Crisis Management, Management Office y ta hendenan encarga, nan tin hopi equipo, semper nan por um, duna bo informacion tambe eh, si bo tin mester, eh, pa cualkier situacion cu presenta, nan ta handle tambe con di zeta, etc. Pero bo mes sa, e ora cu tin tempo asina aki, bo mester zorg pa bo dak ta bon riba bo cabes. Anto p'esey mi kier bisa bo, cu awor cu bo tin cu probecha, Atendé ku bo dak. Laga un hende bin chèke. Laga A to Z bin wak e. Serio, serio. Shete, 41, 48, 10. No laga biento pasa bai ranka bo dak pasobra tin un klabo lòs, enton el a haya chèns di drenta rank'é bai kuné. No. Yama shete, 41, 48, 10. A to Z Roof and Home Restorations. Nan ta eksperto di atendé ku tur Tur, tur tipo di dak. Esei ta nan trabou. Nan ta handle esei. P'esei tuma kontakto ku nan awe mes na shete 41 48 dies pa nan bin atendé ku bo dak. Paskel kon kos ta? Bo a bin ku seta wea mo? Oh, bo sa si. Mi tambe tin. Nos a kaba di skucha Rino Hermans di CMO, Crisis Management Office, dunando informashon e riba e ultimo desaroyonan pa ku e situashon di tempo. Nos tin Tin ku sigui di serka, manera ku señor Hermans a splika, i mi ta kere un bon splikashon, pasobra hende nan ta volg e weerberichtnan, pero nan ta volg e Na nan manera. Na nan manera. Anto mi ta kere Rino su splikashon awe tabata hopi kla, ku e wowo di orkan ta kategoria kuater, pero esei no ke men tur rònt di e orkan, tur tanto kilometer leu ainda ta kategoria kuater. Kada un tin un otro kategoria i e ta yega te na tropical storm. Lokual si nos por verwachta ku nos ta bai poko awasero i situashon di tempu diferente ta pasa basta leu e wow lo pasa basta leu for di Aruba pero lo por sinti efektonan pa kual manera Speed a bisa perkura pa bo dak ta ok i zòrg pa no tin nada ku ta bula den kura. Ke men sigurá si bo tin konan ku ta lòs den kurá, sigurá nan, hinka nan paden, hinka nan bou di un dak òf algu pa evitá ku bo ta bai tin problema ku ku biento fuerte etsetera. Esei ta konan ku por kuminsá pasa awe, awe nochi, mañan etsetera. Mientras tanto awe mi mama ta gradisí tur hende, famia, amistatnan i klientenan ku a pasa djabièrnè i asta djasabra pa felisit'é. Y tur ka yama y a manda un bonita mensahe. Como 76 aña mi mama a haci y manera un bon portugues balente e ta traha tur dia. Ke men e ta contento di e reaccionnan, el a haya hopi buket, regalonan bunita y di corazon mi mama ta manda bisa tur hende danki pa pasa esaki dje, danki pa yam'é, danki pa mand'é mensahe y e ta aprecia esey masha masha hopi mes. Manera ta bisa ta na bida bo tin cu duna hende nan. Ta na bida bo tin ku duna hendenan balor. Awe ta un dia tambe prome di juli, paskel ta dia di e dia outónomo di Madeira. Bo sa ku tambe ta un pais outónomo, no? Juist. El a sali fi Portugal, e ta un pais outónomo, mes style di Aruba aki. Madeira? E, anto awe ta dia di Madeira. Awe ta dia di Madeira, awe ta portuguesnan di Madeira ta selebrá den gran forma. Madeirensenan. Y y Club Primavera awe por ehempel, awe ta dia di autonomia di Madeira y Club Primavera ta habri do dos or di atardi pa e wega di Portugal. Nan lo tin spetada y nan lo tin bacalao. Ke men esnan ku mira wega di Portugal awe, bo por bai awe na Club Primavera dos or en adelante pa asina bo mira wega einan y celebra tambe dia di por dia perdon di Madeira, dia di Madeira, dia di auton Outónomo di Madeira. E tambe haya su outonomia i awe ta un selebrashon tin i dia di awe ta se yama dia di Madeira. Meskos dia di Aruba, mañana dia di Kòrsou, dos di yüli. Awèl esaki ta dia di Madeira i tambe tin un un selebrashon dos or awe kaba ku bakalau, spetada, wega di futbòl, Portugal ta hunga ke men e lugá ta bai ta bo mesa Kan kan. yen Yen di portugues. Yen di portuge. Pasa un rato. Djasabra ultimo a tuma lugar tambe na Universidad di Aruba e entrega di certificado, diploma na esnan cu a gradua den master degree den maneho di negoshi, business administration. Y entre esnan cu a slag ta figura tambe Luen Gomez Pieters. E ta director di Departamento di Impuesto di Aruba, DIMP, y como tal e tin un titulo di hurista, di abogado hurista, pero tambe e tin un titulo di fiskalista i awor ki el a hasi di tres titulo ke men awor ki ora e kobransanan bin e nam der koning e ta bin ku tres titulo. Bo ta komprende? Mane bon studiá. Pe ta bon cobrador. Aparentemente nunca ta suficiente. Keda studia. Keda studia bai. Masha masha pabien sigur na na señora Luen Gomez Pieters ta yu di Lem Peterson y nos a entrevist'é djasabra nochi for di Universidad di Aruba. You did a great job this year on finishing your MBA thesis. Bueno, un sentimento ku bo por bisa ku di alegria, di accomplishment, ta un trayekto ku mi a kuminsá na binti binti dos. Despues ku nos tabata, nos a pasa den un temporada hopi difísil den pandemia, ami mes komo direktora di departamento di impuesto ku un tarea hopi difísil pa por karga e e proseso einan di landspakket, pero tambe implementashonnan di reformanan. Mi tabata buska algo pa tene mi bezig, no ku mi no tabata tin sufisiente trabou pa hasi, pero tambe algo ku por a yena mi ku energia i yena mi ku bo por bisa un energia renobá pa mi por sigui dirigí e departamento i ta e enkargo difísil ku mi ta tin. A kuminsá e estudio aki na Universidat di Aruba. E ta un estudio di dos aña, e ta un master opleiding den Business Administration i kaminda ku di diferente bo bisa coursesnan ku ta wòrdu duna òf lèsnan ku ta wòrdu duna pa ekipá bo bisa lidernan den industria. Bo por pensa riba tópikonan manera leadership and ethics, tópikonan manera strategy and organization, international human resource management, psychology of communication, dus kon nos ta komuniká, kiko ta eigenlijk e teorianan patras di esaki i kon nos por aplik'é den nos trabou. I men el a yena mi ku un, bo por bisa un energia renobá ku mi por a hasi mi trabou durante e periodo aki i tambe duna un tiki mas, bisa, di ta di added value, balor agregá na e organisashon ku mi ta liderá. Defendé un tesis komportashon di hendenan, e pagadónan di belasting, kon esaki bai? Korekto. Aktitut i komportashon di nos kontribuyentenan akinan na Aruba tabata un tesis, e tabata eigenlijk un research project ku mi a hasi konhuntamente ku mi supervisor ku ta dòkter Di Pietro ku ta un profesor na di Universidat di South Carolina ku ta traha konhuntamente ku Universidat di Aruba den e programa aki. E no tabata fásil, e tabata un di profesornan ku ta mas, bo por bisa, difísil den den e sentido ku e ta pusha bo den bo límitenan i ora bo logra algu e e produkto final ta un produkto ku ta di kalidat haltu. E komportashon di pago di nos kontribuyentenan e loke a resaltá mas mas bo por bisa ku ta nos por nos por papia di dje ku ta nos kontribuyentenan ta haña ku Ora ku un sistema di impuesto ta komprendibel, e ta fásil pa komprondé, bo ta wak ku nan tin un inklinashon pa kumpli. Ora ku un sistema ta kompliká, nan no tin inklinashon pa kumpli pasobra nan no ta komprondé esaki. I tambe bo ta wak ku e konfiansa den gobièrnu, si e sistema ta fair, e sistema di impuesto ta fair, nan konfiansa tambe den gobièrnu, den su generalisashon, bo por bisa no gobièrnu solamente gobièrnu, pero institutonan di gobièrnu. tambe ta crece. Dus loke a resalta mas tanto ta cu e simplesa di di e leynan, di nos leynan fiscal mester bay traha riba dje. Conocemento di e contribuyentenan tambe mester traha riba dje pasobra e conocemento tambe tin impacto riba nan comportacion di pago y tambe ariba confiansa den gobierno. Dus e ta un un resultado sigur cu ami como director di departamento di impuesto tin hopi na dje. pa nos por sigui encamina e procesonan cu nos tin den simplificacion di nos leynan, den comunicacion na nos contribuyentenan, asina eynan por comprende dicon nan tin cu paga, over kico nan tin cu paga y tambe con nos ta maneha e departamento importante manera un departamento di impuesto cu ainda nos no a yega caminda nos ta, nos kier ta. No, servicio na cliente, informacion na cliente, nos ta mira cu hopi bia ainda nos tin hopi critica riba e terenonan einan, pero sigur eseinan ta cosnan cu nos ta traha seriamente cu nan pa nos por mehora e organisacion aki. No ta luan su prome master tampoco? No, esaki ta mi di tres master, anto e profesornan ta keda pusha mi pa mi sigui cu mi PhD. Na cas mi famia a bisa ta cla, Dus nan ta nan ta support mi si den tur kos ku mi ta hasi. Pero sigur mi ta kere den un futuro ora ku e muchanan ta un tiki mas grandi nos lo bai pensa riba esei. E balansa tur nos den publikashon tambe riba LinkedIn, balansa di famia, trabou, pero tambe implementashon di dos reforma fiskal. Kon esaki bai? Si, e tabata algo hopi challenging, no? I esaki ta un un master ku mi a hasi pa mi mes. Ku pa mi e tabata un un logro ku mi ta bisa mi ta sa ku mi tabata por, pero mi a e tabata asina serka di mi kurason pasobra mi a sinti no solamente den pandemia pero ya pa añasnan ku den e den e tarea ku mi tin komo direktor di departamento di impuesto bo ta duna hopi di bo mes, no? Di bo tempo, di bo energia i hopi poko tempo bo ta tuma pa bo pa bo yena bo mes un kòpi. Anto e opleiding aki pa mi tabata un opleiding ku mi a haña hopi energia di dje, ku a duna mi e e pa bisa e sosten pa mi por a hasi e trabou. I bèrdat pa liderá dos reforma fiskal, un organisashon grandi. Mi ta mama di tres yu, dos teenager, un ku tin ocho aña, mi kasá ku ta support mi den tur kos ku mi ta hasi. E ta tuma tambe hopi di nan, no? Bo support system ta uiteindelijk Esnan ku ta zòrg pa bo ta suksesful den tur kos ku bo ta hasi na trabou igual, no? Mi empleadonan niun no tabata sa ku esun ku ta traha hopi serka di mi ku mi ta bezig ku un opleiding. Mi minister mes a bisa, oh, bo tene esaki hopi skondí pasobra ku mi no tabata kier pa nada ku mi ta hasi ku mi tin un responsabilidat grandi pa kumpli kuné, no sinti e efekto di e opleiding aki pasobra tabata ègt algu personal, algu ku mi tabata kier a duna mi mes. Como un regalo cu mi sa cu despues binti aña cu mi a caba scol mi por I still I still got my mojo. Sinti bo na cas boso ta un organisacion instituto caminda cu Luen sa duna les nan? Si, exactamente. Dus mi a mi mester a stop. E aña aki mi mester a stop. E e bo por bisa e dean di e facultad di ley no tabata mucho contento cu esey pasobra di ta con nos ta bay haci pero nos a haña si un un hende cu a tuma over mi lesnan di Arubaans Belastingrecht. I e aña aki mi ta bek, mi ta hasi huntu ku un kolega di departamento di impuesto. Dus mi mester a pone esei un banda pa mi por a dediká na e studio, pasobra si no si e kosnan lo no a bai bon. Esei tabata e Luen Gomez Pieters ku tabata òf ku ta direktor di departamento di impuesto i huntu ku no ta eso tin mas hende a slag òf a selebrá nan graduashon djasabra ultimo na Universidat di Aruba. Papiando di di universidad y slagmento, nos amigo Dello Gomez tambe a caba di haña un honoris causa, un titulo di pa abogacia. Con bo yega na dje, Dello? Esey tabata algo onverwacht? Sí. Bon tardi. No, un un mainta mi a habri mi mi email y mi a haña un comunicacion di Kavala International University ku ya somehow den nan organisashon, presidensia, den board of trustees somehow mi nòmber a bin. Nan a bai sigui wak mi trabou i ora nan nominá mi pa un doktorado honorario den den lei. Nan bo ta bisa doktor honoris causa i na ingles es un honorary doctorate of law. I esei djabièrnè ku a pasa i tabatin e graduashon, e commencement ceremony virtual. Awor na Merka hopi foral e aña akinan meskos ku e tempu di pandemia. Covid. Hendenan ta hasiendo, bon e protestanan ku tabatin den universidatnan na Merka pone ku nan schuif tur e koni virtual. Anto durante e seremonianan e nan a introdusí mi i despues e e mi a wòrdu honrá ku e título aki. Hopi bon. Papiando di esei, e, e, e ultimo nos a conversa, nos a entrevista y nos a pasa riba e asunto di Camara di Comercio. Ta con leu nos a yega cu e asunto aki? Pasobra nan ta insisti cu nan no ta actuando contra ley, pero abo ta insisti cu algo no ta cuadra. Sí, den, den e columna legal di, den e trempan di awe, mi a dedica un di tres. kolumna na e tópiko aki. Loke ta pasa ta ku tin dos lei. Tin e lei di registro komersial i tin e lei di Kámara di Komersio. Den e lei di registro komersial ta bisa ku kualkier kobro ku mester wòrdu hasí ku tin di aber ku e registro komersial, i p'esei ta e lei di registro komersial, mester wòrdu hinká den e, mester bai den forma di retributie i mester bin den un retributiebesluit di e handelsregisterverordening. Dus tin un handelsregisterbesluit i eidenan ta pará ku bo por kobra djesinku florin pa un uittreksel period. E no ta bisa uittreksel na hulandes, e ta bisa uittreksel na ingles, gewoon uittreksel. Pa sierto kopianan nan por kobra tres florin i tin algo otro ku nan por kobra sinku florin. No ta pará niun kaminda den e dekreto ei ku nan por kobra 1200 florin pa aña pa un miembresia pa bo haña e online access. No ta pará ku bo por kobra 300 florin pa haña akseso na e kuartal. No ta pará ku pasobra bo ta haña un uittreksel na ingles i e ta kosta nan mas pa produsié, bo tin ku paga 30 florin. Dus, e diskushon a sali riba e akseso online, pero ora a bai studia materia, mi kai riba ku tin un lista di produkto ku Kámara di Komèrsio a kobra aña aden, aña afó, na komèrsio, na individuonan, sin ku nan ta tin un base legal. Awor, loke mi ta bisa mi argumento preliminar òf promé argumento ku ta bisa ku wak, bo mester bin ku un landsbesluit hòm den un handelsregistersbesluit i ei den bo por ankra e tarifanan nobo. Dos kos, uno, bo mester trah'é, bo mester kana e kaminda ei, pero un retributie mester ta kostendekkend. Hera e mester paga e gastunan i hera e no mester ni paga e gastunan. Kamer van Koophandel NV awor ta kere ku esaki ta un profit center. Nan ke tira bedragnan den haltu. Dus si mañan ora nan reglament'é den un LBH, no ta zomaar nan por yega hasié 1200 florin tampoko. Oke, awor loke amo bisa, loke amo bisa tabata ora bo analisá e lei. Kamer van Koophandel ta bisa nos tin un lei di Kamera di Komersio, kual ta bèrdat. Anto e den tin un liña einan ku ta bisa ku nan por kobra pa hür di nan inrichting, I guess di nan fasilidat, i nan por kobra retributie pa otro servisionan. Sí, nan por kobra retributie, pero retributie ta un término legal. I un retributie ta kai bèk riba e retributiebesluit ku mester bin pa nan por kobra. Sin esei nan no por kobra, dus nan no ta aktuando konforme e lei. Awor, esei tabata mi análisis. Mi di, nan bai buska un tiki mas leu. Na aña 2022, Kámara di Komèrsio di Kòrsou a kambia e mesun lei ku ami ta bisa ku mester wòrdu kambiá. Nan a kambia e lei pa hasi posibel pa por kobra pa akseso na e registro via internet. Nos ta piando ku na Kòrsou, Gobièrnu di Kòrsou, Raad van Advies di Kòrsou i Parlamento di Kòrsou a pasa riba e koki nan a aprob'é. Na Boneiru e mesun aña 2022, Gobièrnu di Boneiru ku ta konta ku ful e sosten di e aparato legislativo òf e departamentonan legislativo di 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 Hulanda a hasi e mesun kos. Nan a kambia e handelsregistersbesluit i bisa pa kobra, pa por kobra akseso pa internet, esaki ta e tarifanan. Dus tur tarifa ku Kámara di Komèrsio kier kobra, mester ta den forma di un retributie, e no ta gewoon nan por gana plaka pa loko. I mi ta komprondé, mi tin tur kompreshon ku ta kosta pa drei un Kámara di Komèrsio. Pero pa kuminsá nan ta haña membresia. Tur kompania, Patrick, abo ta paga mas ku un membresia pa aña. Ok, bo ta cobra pa e, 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 e bo ta paga pa e, e servicio. Si nan mester amplia servicio, nan mester cana e camina adecuado. Nan mester cana e camina ley. Dus, mi argumento, atrobe, no ta paso ami, pero mi ta gewoon interpreta e ley, ta en linea cu gobierno di Corsou, ta en linea y ta alinea su mes cu gobierno di Boneiru. Anterior mi no ta comprende con Camara di Comercio ta bay insisti riba un como unico entre e islanan cu e si por usa e no mester cambia ningun ley pa bin cu retributie pasobra e tin e ley di Camara van Koophandel ta dek. E ley di Camara di Comercio di Corsou y Boneiru ta mescos cu esun di Aruba. Cora bon cu e leynan kinan ta leynan Camara di Comercio ta bin las verordening cu bin di tempo di Antillas. Dia nos a bira pais prome di januari 1986 nos a copy, nos a paste. Nos a delete Antillen, nos a paste Aruba. Aruba. That's it. No ke un lei so, pero un kantidat di lei. Dus e, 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 e base di zowel e lei di Kamara di Komersio esun komo esun di Registro Komersial ta e mesun base, ta e mesun fundamento. I ta p'esei na Kòrsou nan a ha nan a kana e kaminda korekto. P'esei na Boneiru nan a kana e kaminda korekto. Awor na Aruba, Kamara di Komersio, mi no ta komprendé dikon, ta insistí pa bai kana un kaminda ku no ta esun. Awor, den mi opinion, i mi a skibi esei den mi promé kolumna, e konsekuensia ta ku tur hende ku a paga kaba e 1200 florin einan pa tin akseso einan a paga riba dje, a paga sin ku tin un base legal. I nan tin derecho di kobra e plaka ei bèk, di eksigí e plaka ei bèk. Esunnan ku a paga 300 florin pa kuartal tin derecho di kobra e plaka ei bèk. Esunnan tur hende ku a paga 30 florin pa uittreksel i no dje sinku florin tin derecho di kobra e plaka ei bèk. Mi ta komprendé doló. Si Kamer van Koophandel bai bèk i bai hasi un análisis, awor ku nan riba nan balans nan tin ku tene un pòst di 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 posibel claimsnan ku nan ta bai haña bèk i plakanan ku nan tin ku bai debolbé bèk na komunidat. Kisas no ta pret pa hasi, no ta plezierig. Pero bo ta papiando no di un kompania privá, un instituto públiko. Nos mester tin konfiansa den nos institutonan públiko. Nan mester sirbi komo ehèmpel pa e resto di komunidat. I ora bo tin un punto asina kinan ku kisas pa tur e añanan kinan yu hende kai riba dje, pero esei no ke men ke ta bon. Awor kinan ku nos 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 un hende a kai riba dje, el a wòrdu publiká i bo ta e ta wòrdu diskutí, mi ta kere awor ta e momento pa rekapasitá i bisa wak, Hey, to err is to be human, un fout ta wòrdu hasí, fine, mi ta sigur un hende hasié pa malu. Tabatin tur mihó intenshonnan. Pero nos no por keda riba e fout. Pasobra esei ta mina, den mi opinion, e konfiansa ku nos mester tin den instituto manera Kamara di Komersio. I Kamara di Komersio e tin su direktiva, e tin su e tin su board. Kada un persona den e board sigur mi mester puntra su mes, Tende, e koki ta bon? Ah, nos a haña konseho. Wèl, wak si e konseho, si ta asina, wak si e konseho ei ta bon. Kamara di Komersio, mi a skucha bo na radio bisa ku nan tin un, kon nan a bisa e konseho di di buf, un bufete. Bufete, si. Aha, ku ku hopi abogado. Renombrá ku hopi abogado, si. Si, si, oké, fijn. Bo ta un órgano públiko. Hasi e konseho einan públiko. Mustra nos ku promé ku bo a implementá E kokinan, bo tau tin un konseho i e konseho ta bisa ku bo por hasi e base di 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 e ordenansa di Kamer van Koophandel. Anteori bo ta transparente i bo ta bisa tende ma aktua a base di e opinion akinan i nos por sigui e desishon. Si bo tin fin di dia bo tin dos interpretashon nos tin un disputa, abo mester sa ken ta resolve e kos akinan amigo. Nos ta bai korte. Ta bai korte anto bo ta wak esaki ta interpretashon A, interpretashon B, laga korte laga korte disidí. Awor, si ta asina ku tin un bufete ku hopi abogado, mi koleganan, si e ta un bufete ku tin ofisina na Kòrsou i na Boneiru, Nan por a chèk. Mi ta kere nan ta na altura. Dus mi no por imaginá mi, por ta no ta kos por pasa, pero mi no por imaginá mi ku den e konsehonan no a wòrdu, e koki no a wòrdu verifiká i nifiká. Segun mi lei ta kla, bo no mester bai buska ni na Kòrsou ni na Boneiru. Pero loke mi a hasi mi di ban ban double check. Anto enanan bo ta haña e e e backup, e fundamento. Dus mi ta ègt mi ta spera pa e. I don't have a issue with with Kamer di Koophandel. Korda mi, mi no tin problema ni ku Kamer di Komersio ni ku ningun hende den e bord. Mi no ta den guera ku Kamer Kamer di Komersio. Pero mi ta haña ku den weekend un hende yama mi watchdog. Wel, si ta un watchdog mi ta, anto yori si mi wak algo ku no ta bon mi ta kere mester wòrdu señalá. I foral den un kaso di instituto públiko manera Kamer di Komersio mi ta haña asina serio ku Nos a bolbe skibi riba dje. E no a papia ku bo? Bon, den, den perso nos no, no, mi no wòrdu invitá pa reunion, nos a sinta na mesa i, i, i diskutí. Um, promé ku e, e promé kolumna sali, mi a, a, a hasi nan pregunta, kual nan a kontestá mi. Uh, nan a kontestá mi mesun kos ku nan a duna di konosé den nan, nan rueda di prensa. A manda follow up i despues e kolumna sali i despues no tabatin mas no tabatin mas kontakto ni ku e direktiva ni ku ni ku e miembronan di di board. Bo ta expect ku algo ta por yega den korte bo ta kere? Bo sa e mi no ta eskluye e mi haña feedback kaba di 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 personanan ku no ta kontento ku e situashon aki. I ku ta dispuesto pa kana e lo ta dispuesto pa kana e kamindanan pa proof e pa proof e point. Tin un otro kos ku mi a wòrdu bisá tambe ta ku mi no a verifiká esaki pero ku si bo haña un kobransa pa bo membresia anto nan ta bisa tende e e membresia ki nan mester wòrdu pagá promé ku promé di sèptèmber por ehèmpel binti 24 anto si bo bai awe pidi un uitreksel nan ta bisa bo no bo no por Nos no por nabe pasobra bo tin ku paga bo membresia promé. Pero e resi e no ta diu. E ta diu te un di sèptèmber. Dus, mi no sa si esei ta bon. Anto i ora bo ta bisa atrobe, bo ta un órgano públiko, si ta asina ku bo tu mes ta saka un invoice i bisa ku tin un due date, anto bo no por nenga mi servisio. Promé ku e due date. Promé ku e due date. Dus, sa, mi ta kere ku ku un otro kos. Promé ku e kolumna ki a sali, òf na aña 2021, ku nos Kódigo Sivil a drenta na vigor, kisas somewhere na òktober, novèmber, ma ma kòntakt Kamer mi a bisa nan tende boso tin e leinan ku ta relevante riba boso wèpsait, pero tur e un lista di e leinan ku boso tin no ta válido mas. Bah'é dje wèpsait. Bo ta dunando informashon robes. Tres aña pasa. Promé ku e kolumna sali, mi a bai buska riba nan wèpsait atrobe informashon, komo siudadano mi a bai buska informashon, mi a wak ku e lista di lei ku nan tin ainda ta outdated. Dus i ora mi a kòntakt nan atrobe i uiteindelijk si el a wòrdu hasí. Dus. Bo sa, tin kosnan ku ta poko wanki aki aya den e, den e, den e, den e, ta mustra anto ku ta poko wanki entre esei. Bo, bo, bo leinan ku ta importante ku ta pasa, bo no ta update bo website, kuenta di due date, kobra tarifanan sin, sin ku tin base legal. Bo sa, mi ta kere tin hopi trabou pa hasi, pa hasi nan i. Mi ta kere ta bon pa nan hasi un atrobe un un reflectie, hasi un audit di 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 kosnan ku ta bai ku ta tumando luga i make sure ku bo ta den compliance. Pasobra mañan si abo tin ku bai ta si bo tambe ta un watchdog di di gobierno anto bo tin ku exigi transparencia, bo tin ku exigi pa nan actua conforme ley i mantene nan mes na ley ku si bo wak gobierno ta hasi algo robes anto ku ki autoridad Moral ku ki kredibilidat abo ta bai tin pa bai punta dede riba un otro? Ja. Si nos por konstatá fayonan den bo mesun operashon i den bo mesun compliance. Dèl aprovechá ku bo ta aki, pasobra bo bai ku tur mi minütnan. Mi ta wak bo tin un buki ku bo a kabi publiká djabièrnè siman pasá ei, bo a skohe biaha pa otro idioma. Sí, esaki ta e di dos serie di den otro idioma, e promé tabata na ingles i esaki ta na spañó. E título di esaki ta Leyes Laborales Laborales de Aruba para empleados y empleadores. Dus esaki ta un buki ku tin e e Kódigo Sivil, e Arbeidsverordening, e dos dos otro lei ku a wòrdu elaborá i tradusí i elaborá na spañó. E motibu di esaki ta pa si nos ta papia di di inklushon i tempu nos a kuminsá a kuminsá ku publiká e buki ta pa e leinan por yega mas hende i no solamente un grupo chikito di di abogado ku ku hues. Anto e ora bin idea akinan pa sòrg pa esaki por yega tambe na e komunidat habla hispana na Aruba pa nan por yuda nan den nan proseso di di integrashon. Yuda nan pa asina nan por ta aware di nan nan obligashonnan, sea komo doño di trabou òf komo komo empleado, i tambe nan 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 derechonan. Kesei ku tin ki yuda duna chèns pa nan por wòrdu mihó informá, nan por haña informashon direkto i asina e sa tambe unda nan ta pará, kiko nan tin di hasi, kiko ta nan obligashonnan. Unda e buki ta obtenibel? E buki e bukinan tur ta disponibel online. Mi ta manda bo e link di e di e tienda virtual. Dus enanan esun ku ta interesá por bai riba e bai riba e tienda, hasi nan selekshon i nan por haña e buki aki nan sea den e esaki ta sona spañó, sea den vershon físiko òf nan por kumpr'é den forma di di e-book. E-book. I bo tin na ingles i spañó? Ingles i spañó. Hopi bon. Wel, esnan ku ta pendiente pa e mas informashon riba nos leinan laboral di Aruba, awoki abogado Delio Gomez a pone esaki a fasilit'é den un buki, sea na ingles òf na spañó, pa asina bo tambe por konosé nos leinan mihó, bo ta mihó informá, bo ta bon na altura i bo sa kiko ta bo derechonan, pero tambe ora kiko ta bo responsabilidatnan. A bira un or mas binti minüt, Marco Espinosa ta para kla einan. Ta unda nan ta? Ta na banda di beach nan. Kisa Marco, ha di Curari ta no. Marco ta pendiente pa mal tempo. Marco konta nos, eh, mi no ta mira bo ta Boné lomo bo zwaai. spantero man. Na no zwaai bo ke biento, ke men bo ta oké ainda. Konta mi, kiko ta kiko? Asina pues Patrick, nos a bin pa asina aki kuminsá lur rònt konta ku lokual ta e situashon di tempu i manera bo por mira aki na lokual ta e beach banda di Hadicurari business as usual aki turistanan ta gosando di nan vakansi manera bo por mira lama ta yen yen di turista algun lokal tambe ku ya kaba kuminsá ku nan staycation aki riba nos isla nos ta dilanti e Marriott Aruba Resort como tambe e Vacation Club Ocean cu tambe ta aki y bo por mira tur e turistanan manera nada no a pasa. Si tin cu menciona cu ya caba na Corsou como tambe Aruba entrante awe seis or ya caba ta bin locual ta e alerta pa locual ta usadornan di botonan chikito pa asina aki nan bay cu hopi mas precaucion evita di subi Lama y manera bo mira miki tras tin varios di locual ta e diferente botonan chikito cu eventualmente ta premira cu e lama lo por bira bruto den e siguiente oranan en adelante y a caba nos por a mira tambe cu aki aya e direccion di biento a cuminsa cambia ligeramente caba y esaki ta pues algo cu sa pasa normalmente e efectonan cu nos ta sinti ora cu un sistema tropical. Si ta horkan, tormenta tropical, depende di su magnitud, ora ku e pasa pa nort e ta kuminsá poko poko i hasi influensianan riba nos isla. Patrick Speed, pero manera bo por mira akinan, tur hende ta kla akinan tambe, bo por wak banda di lokual ta e parti di Mumba, pasobra mañan ta wega di Hulanda tin, si mi no ta hera, diesdos or, òf ta dos or? Dos or, no? Dos or tin wega di Hulanda kaba, dus bo por mira akinan. Screennan ta kla, bo por wak e tent ta kla y ta manera cu mañan nos tur cos ta sigui manera nada un pasa y esey ta pues ya normal pasobra nos isla manera bo sa ta isla ta basta bendiciona y hopi bia cu ta tin e sistemanan aki ta sega cerca hopi bia nan ta bay pa nort casi semper nan ta pasa riba un distancia hopi safe y esey ta locual no solamente Servicio Meteorologico di Aruba como tambe CMO Pero tambe Meteo na Kòrsou, MDC, komo tambe KNMI di pa lokual ta Boneiru, pasobra awor komo men sa Boneiru ta openbaar lichaam, dus e ta kai bou di KNMI. Nan tambe ta menshoná ku pues ta rekalkulando entre 260, 300 i piko kilometer pa nòrt di e islanan aki. Pero klaro tur hende ta keda semper vigilante na efektonan sekundario ku por bin. Pero nos tur sa, nos ta yam'é krioyamente lokual ta e famoso rabo di horkan. Ora ku e pasa, ku e ora nos ta bai haña e yubianan ku ta por sosodé, pero atrobe nada di alertá. Manera bo por mira kinan solo ta basta fuerte. Aki aya bo ta mira un nubia un rato pasá kaminda p'aki. Nos por a mira tambe ku awa a kuminsá pingui un rato, pero nada ku hende ta spanta. Sí, mi ta tuma nota, no? Varios turista bin puntra, hey, sí, kiko tin? Claro, tur hende ta un tiki alerta y atento pa locual ta e horcan Beryl cu ta bay pasa pa norte di nos isla, pero manera bo por mira, nada di preocupa. Si, un biaha mas, e suplica y yamado cu ya caba Servicio Meteorologico a anuncia desde ayera cu entrante awe seis or, e botonan, e usuarionan di botonan chikito mester tin precaucion pa asina aki ora cu nan subi lama y kisas hasta evita di subi lama, Asina aki bo mes ta pone ku por haña despues kualkier spanto òf mal kontento, problema, kisas duna asta kustwacht mas trabou. Pero ban wak, pasobra mañan sigur nos ta bai haña tambe lokual hopi bia bo ta mira e daredevils-nan ku ta bai ta riba lamá ta hasi skim bodyboard i esei ta pues konan ku hopi bia bo ta mira ora ku lamá bira bruto. Pero Patrick, manera mi sa bo, kinan. Tur kos ta sigui, hasta mi mes a da mi bril di solo nobo aki, pa asina aki tambe protehá e wowonan, ounke Teo ke men tin hopi vitamina di wowo aki banda. Teo di. Vitamina, hopi vitamina pa wowo. Hopi vitamina, poko poko Marco. Cuida bo curpa. Ta Marco Espinosa di Cangahuala directamente for di Hadicurari. Alaba tipo ta un kope eche banda. Si, trece un pala. Esei ta e ambiente ku tin na na kon ta bisa serka di Hadicurari, Bani Beach. I manera Marco ta señalá, mañan ta wega di Hulanda na Mumba Beach. Dus Pero ta dos wega hòt i mañan to. Ri mañan mèrdia ta Hulanda ta hunga den Euro i mañan atardi anochi tin e wega di Brasil ku Colombia. Òf ta Colombia ku ken? Colombia ta hunga mañan. Colombia ta hunga mañan. Mi sa si ta ku Brasil, pero ta. Awe tin Portugal. Colombia Brasil E bon wega mi bai pasa ah si Colombia Brasil bon bon wega. Fanatico banda banda. Mi sa si Colombia tin miho tin un miho team ku Brasil si pero ban wak. Pa ambiente ta tremendo pero mi no sa si pa team. Segun mi bia pasa nan a gana nan sa. Colombia gana Brasil o Brasil gana Colombia? Venezuela gana Brasil. Den un wega amistoso. Mi no ta hera. Awel, mañan ta un patero un balama oki ni kuen di punto ma. Esun ku perde. Akinan no hay gana, empatá bo pasa. Ta mane vibes ta bisa, e sende motor di avion mesora. Un perdí, un pa kas. Kla. Esei ta lokual ku tin pa loke ta trata e wega di mañan. Pero ta loke nos a señalá, awe ta di seis or kaba, medio ta bisa ku lamá por bira un poko mas bruto y por spera poco efecto di biento, mal tempo entre awe nochi, mañan den dia, etcetera. Pero ban wak con e tempo ta bay comporta pa e e no bay cu e e no stroba e ambiente di futbol. Pero bo mes sa tempo ta wari cu futbol ke men cu awacero of sin awacero nos lo sigui e weganan mañan vooral ora Hulanda ta hunga merdia y ora Colombia cu Brasil ta topa den oranan di anochi. Mientras tanto, Aruba a habri cu dos protesta y tur dos tin di haber cu transporte riba caminda di busnan, por ehempel trahadornan cu ta hende cu ta maneha bus, uno cu ta cay bao responsabilidad di gobierno y otro cu ta cay bao responsabilidad di un sector priva. Nos coleganan ta tey for trempan tanto na Arubus como tambe na De Palm Tours. Anto Nos a logra, nos coleganan a logra entrevista y trece diferente punto dilanti ariba e disgusto cu of problema of malcontento cu a conduci te na un protesta. Anto Leo Geerman tabata na De Palm Tours na entrada caminda cu e sindicato FTA tabata esun cu tabata presente hunto cu su shop stewardnan y miembronan y e ta trece un reportahe completo pa splica ki tur ta pasando of kiko a pasa cu e trahadornan a dicidi hunto cu nan sindicato pa sali afo. Aparentemente tin di ber cu negociacion di contrato di trabou y tambe e placa mas cu nan lo kier haya. Cos ta tranca. Laga nos scucha un rato. Leo German adelante. Usuarionan di binticuatro ora dot com un feliz dia, un bon djaluna. Nos ta kinanan for di De Palm Tours. Dikon? Pasobra awe djaluna sigur trahadornan ku malkontento a entrega nos ta bisa un karta na gerensia di De Palm Tours. Un par di punto ku tin riba e karta ku nan no ta djakuerdo ku nele. I ta p'esei mes nos di binticuatro ora ta kinanan. Huntu ku nan sigur nos tin Ryan Gil ku ta di FTA asina ku tambe tabata presente na entrega di e karta. Awe mainta nos ta bisa for di Pantus. Nos ta kombersá un rato asina aki ku Ryan Gil pa asina ei pa nos por haya sa un poko over di e situashon ku ta pasando aki na The Palm Tours. Señor Ryan un felis dia. Awe tabata tin nos ta bisa nos ta bisa U trahadónan ku mal kontento a hasi un entrega na karta na gerensia. Konta nos un poko di esaki, Ryan. Sí, por tur kos bon dia, un bon siman pa tur hende. Danki pa ta ei presente, sigur pa apoyá nos trahadónan di Pan Tours. Sí, eigenlijk un karta a wòrdu entregá awe. El a wòrdu papiá eigenlijk ku nos, pasobra no FTA normalmente nos a negoshá e último cao ku ta sigur sigur ta un bon bon cao. Importante ta pa kòrda. ku despues di e cao a wòrdu negoshá, pero despues a bin poko regla ku awor ku e trahadónan ta sinti nan mes un tiki manera, nos ta bisa den e palabra moderno riba un eggshell, ku nan no por hasi sierto moveshonnan i dor di esei e trabou awor ku e ta bira manera ku ey si mi ta bin traha awe por ta ora mi bin bai atardi mi ta wòrdu kitá. E ora den e sentido ei e malcontento cu tin awoki den e trahadornan, nan mes a disdi para, nan mes a traha nan carta. E ora e FTA a djis bin pa acompaña nan, esei ta so esei sigur nan ta den nan derecho y awoki nos ta kinan y mi ta kere e carta a worde entrega den un bon ambiente y no ta un paro di trabou, e ta djis cu e ta un protesta bayendo hibando e carta. Tur cos ta sigui normal, Pantours ta trahando su oranan normal, no tin un paro, ke men djis pa bo sa e awoki ta djis un protesta ta y un mi ta kere forsa di e trahadornan awoki ta demostra tambe cu nos por Hasi esakinan prome ku ora di trabou sin mester bin ku un paro i mi ta kere e la karta wòrdu bon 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 tumá i sigur den un bon tono tambe. Den e kaso aki Ryan manera ya kaba nos ta bisa e gerensia a tuma nos ta bisa e karta aki kiko ta e siguiente proseduranan ku ta bin awor aki? Ok wak mi ku mi por bisa tambe nos di FTA semper ta tin bon komunikashon ku gerensia gerensia semper ta porta abrí pa pa sinta ku nos mi a sinti ku gerensia A tuma e karta den un bon ambiente i mi ta mi ta sperando awoki ku nos ta bai sinta na mesa pa papia riba e e riba e puntonan aki ku a wòrdu poni riba e riba e karta. Pero mañan mi por bisa si ku nos mes tin un reunion ku e grupo aki, ku ta e grupo di bus driversnan i pa asina nos por papia un tiki mas riba dje i sigur pa nan sa ku tur kos te awoki ta ta korekto, e moveshon aki ta korekto. Kuantu trahadó nos ta papiando di djele mas o ménos? Pa mi segun mi ta den un cuarenta plus ni segun mi, cuarenta por ta cincuenta mes, pero cu tin e malcontento sigur ta e grupo eigenlijk di e bus drivers. Ryan, un di e malcontentonan ta nos a ripara cu durante di e protest di e carta cu nan ta bisa cu nan ta teme pa ora cu nan bin trabou y despues nan no sa si nan ta bay sigui cu nan trabou mirando cu nan a kita nos ta bisa un colega di nan cu tin mas cu 28 aña trahando. Esey ta un di e puntonan riba e carta, Ryan? Sí, esei ta esei ta un punto riba e karta, manera ku bo bo por a wak ora ku nan a entregá e karta. Tin diferente di e e kitamentunan aki a pasa. Wak, kompania tin su regla i nos ta respet'é, pero tambe bo mester kòrda ku si tin moveshon asina aki, e ta bai bòl down na e e ambiente di labor ku tin despues ku bo trahadónan. I awor ki manera mi a kuminsá bisa na na komienso, bo tin e parti ku awor ki tur hende ta kana manera un eggshell ku no por por sa, ta sinti ey mi no por kore kinan, no, mi ta preferá di no bai bai bus tal kaminda paso mi tin chèns di dale òf mi tin chèns di pasa algu i e ta fastioso pa bo bin trabou ku un miedu i awor bo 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 sa di biaha ku e e manera di di trabou asina aki nunka ta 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 dushi, bo komprende? Bo ta bin traha ku miedu, eigenlijk bo trabou mester ta un kaminda ku bo ta bin traha i i ta trankilo i hasi bo trabou i bai bo kas, bo sa? Awor ki esei no t'ei. Ryan, den e karta tin un deadline pone, dus ta nan a pone un fecha riba esaki? No, mi no mi no ta kere no, nos no pone nan a pone un karta, nan a djis trese informashon, pero Conociendo gerencia, gerencia lo zorg pa mi ta kere pa siman aki caba sinta na mesa over di e cos aki. Ok, sigur, danki Ryan. Sigur esey tabata Ryan Gil di FTA cu tabata presente awe mainta pa un malcontento cu e trahadornan di De Palm Tours tini cu awe a haci un entrega di carta nos ta bisa na e gerencia y awor aki ta warda nos ta bisa e reaccion nos ta bisa di e di e gerencia pa asina ey pa haya sa Kiko ta e solushonnan i si nan por a komprendé nan malkontento ku nan a trese den e karta? Mi nòmber ta Leo Geerman i nos ta Promé den Notisia. Promé den Notisia, Leo Geerman lo meinta for di De Palm Toerstraat. Donan ta malkontento, shofèrnan di bus grandi nan ta malkontento. Pero manes mi ta bisa, un di nan so ta tin problema awe. Tin mas kaminda ta tin problema shownan y entre otro na Arubus ya caba nan a bin ta canta algun dia caba ni cu mediador a interveni. No a yuda. Aparentemente no a yuda pasobra nan a bay den un protesta awe segun mi di seis ora y mei di mainta pa ocho ora y mei un grupo grandi di trahadornan di Arubus cu ta sperando y manera nos a splica caba mas cu un biaha ora bon nunca pero nunca di su bida Arubus a generá entrada. E plaka ku un persona ta paga pa hasi uso di e transporte ku Arubus ta un plaka subsi un parti ku bo no ta paga ta esun ku gobièrnu ta supsidiá. Ke men gobièrnu ta supsidiá un par di miyon pa aña pa asina e trahadónan por tin nan salario pa e nan ta kumpra bus. Gobierno ta cumpra bus y hopi cos mas cu ta tumando lugar pa asina e servicio di Arubus por keda existi. Si no. E no e no ta existi paso a base di loke nan ta cobra transportahe e placa no ta suficiente. Si nan mester cobra pa gana e ora e por tin cu paga hopi mas placa pa subi un bus y yega bo destino. Esei ta loke mi kier splica bo. Pero den e caso aki e trahadornan tambe ta worde afecta cu tur e gastonan halto cu tin awendia. Coriente a subi, gasolin ta caro, coy come bira caro. Ke men e salario cu nan tin probablemente no ta yega pa tur cos of e ta yega net net cu ta yega bo spaar un tiki cen. Anto nan ta buscando un aumento pa nan tin un ta ta mas confortabel den nan bida di tur dia hunto cu nan famia. Awel, Marco Espinosa de Cangaguala tabata presente na Arubus. Anto Na momento ku e trahadónan a bai den protesta, ke nan sindikato sepa, si mi no ta herá, ta esun ku ta representá e trahadónan. Wèl, laga nos skucha kon a bai ku Marco Espinosa aya na Arubus. Speed Patrick aki na lokual ta e bus station na Weststraat di Arubus. Manera bo por mira ningun hende pará den fila paso awe tabata tin un walkout. Ami mes ku mi smart card aki ta wardando un bus, ningun bus pa atendé mi. E ora ei Benny a bin buska mi, nos a bai direkshon di Sabana Blanco pa nos haña sa kiko ta e problema ku lokual ta e shòfernan di Arubus, dikon tin tanto malkontento. Anto awe mainta nos a bini hunto awe mainta akinanan pa demostra nos malkontento di loke ta pasando na Arubus. Pa dos ora nos a sali pafó pa demostra nos malkontento awor akinanan i Despues di esaki nos tin hopi tempu ta bringando pa un aumento salarial nobo, un struktura salarial nobo, kaminda ku nos no por yega na un akuerdo na un i tur ku na mesa. For di 2017 kaba nos ta bringando pa un struktura salarial nobo i gerensia ta kier imponé sierto un struktura salarial riba nobo kual no ta apsetabel pa e trahadónan ainda i p'esei nos ta bringando awor aki nanan i nos ta sali pafó pa bin demostrá nos malkontento ku esaki. Nos no tin ku lubidá tambe ku na 2020, 2021 tempu di pandemia gobièrnu a hinka man den nos tur nos kartera, tur e trahadónan di Arubus su kartera kitando e tempu einan un suma di 12.6%. Meskos ku tur e ambtenarnan, meskos ku tur e gelijkgesteldenan, tur a entregá i nos tur a entregá tambe e suma einanan. Anto awor akinanan ku nos ta mirando pafó, nos ta mirando kon otro kamindanan sí ta hayando un 11.7% di indexering, kaminda anos di Arubus no ta hayando nada. 0% nan kier duna nos. Kada biaha ku tin un reunion ku Minister, pasobra nos ta bezig diskutiendo e punto kinan na mesa ku mediador tambe. Kada biaha ku tin un reunion ku minister, ku mediador, diripiente nan no ta presentá pa bin duna nos kara, pa bin sinta na mesa pa nos por yega na un solushon. Anto e ora inana no a keda nos nada otro pa sali pafó ora kinana pa demostrá nos malkontento i mustra nan ku nos kier yega na un solushon. Tur loke nos ta trata tratando pa haya ta trato igual. Esei ta loke nos ta tratando awor aki, trato di igual. Intimidacion si di e trahadornan kisas? Tabata tin invitacion, invitacion awe mainta sigur sigur di un par di e hefenan cu a menasa haciendo pone cierto presionnan pa bisa nan oh boso ta hibando un lucha inhusto of boso ta bringando pa coy loco. Si esei a worde haci awe mainta sigur sigur di e hefenan nan a warda. P'esei mes e pasenshi ta kabando ku nos ta sali pafó awe mainta pa demostrá ku ta basta. Dor di hibando un lucha hopi tempu kaba pa un struktura salarial pa nan i mirando ku esaki ta tardando pasobra no ke yega na otro, aki nan e trahador a bisa ta basta pasobra lokual a wòrdu bisa awor ei en bèrdat ku tin reunionnan kaminda e mediador ta envolví. Pero ku mediador envolví den e reunionnan, reunionnan ta wòrdu kanselá. Anto pa e trahadónan esaki ta inakseptabel, pasobra no por ta asina na último ora ku e reunion a wòrdu yamá, e reunion ta wòrdu kanselá. Nos tin hopi tempu kaba luchando pa bin ku un struktura salarial nobo pa e trahadónan di Arubus i nos no ta para tanten ku nos no Keda kla ku esaki. Anto p'esei e trahador awe a sali pa mustra nan malkontentu, pasobra nan tambe tin derecho di haña un salario structuur nobo. Dus Pa nan y pa nos awor aki e ta importante pa gobierno comprende, gerencia di Arubus comprende y mediador comprende cu nos ke sinta na mesa y cabi regla e asunto aki once and for all. Pasobra e ta un lucha basta largo nos ta hibando caba. E ta facil pa bisa e no ta duna, pero ora di a pidi pa entrega e 12.6, Trahadó no tabatin nada di bisa, mester a djis entregá. Awor a yega momento pa nan tambe haña, pasobra manera awor a bisa awor ei, ámtenar a haña, gelijkgesteld a haña, e e e fundashonnan a haña, nan tambe tin deber di haña. Pero den e kaso aki lokual nos ta bringando ta un struktura salarial nobo pa Arubus y tesey nos no ta bay entrega tanten cu esaki no keda cla. Mientras tanto, ocho ora y mei, e situacion na locual ta busstation como tambe diferente otro bushalte a bira locual ta situacion normal. Ya caba busnan a cuminsa core bek, pero mientras cu no tin solucion e ora ey keto bay no sa ki dia lo por spera un otro accion di protesta di e trahadornan di Arubus. Mientras cu keto bay Ta spera cu por yega na mesa pa asina aki e negociacionnan por continua y asina aki evita cu esakinan ta keda escala. Hunto cu Benny Lee for di bus station aki na Westra di Arubus pa 24 ora dot com Enfoke bek pa studio. Danki p'e pase bek Marco cu informacion manera nos a señala caba un situacion dos compania di bus a lanta djaluna habri siman cu problema De Palm Tours Trahadónan ta mal kontentu ku nan don di trabou i na otro banda bo tin na Arubus tambe na de Palm Tours no ta nos no ta sa ku ta tin problema pero na Arubus pa algun aña kaba tin problema e lugá aki strukturalmente ta mal manehá i kada biaha tin krítika a pone un hunta di supervishon nobo Minister Geoffrey Wever a percura pa un hunta di supervision bon hinca den otro, cu abogado den dje, si, si mi ta equivoca abogado Dames Ellis ta e presidente, si mi no ta equivoca, pero hendenan profesionalnan tin pone den, pero ke tu bay e problemanan no ta soluciona. Ke men na final por tin un bon bord, pero e minister, minister Geoffrey Wever ta politicamente responsabel pa locual ta sosode den Arubus. Y ori ta mi, mi ta comprende, paso Arubus ta keda manera un baril sin fondo y e minister ke pone un tap, ke pone un bisa te aki ta bay. Anto e no ke sigui aumenta salario, pero e trahador no tin culpa di e maneho cu tin den. Kisas mester check otro caminda of haci un benchmark den region mira si e salarionan ta bon of ta mucho halto, ta mucho abou. Anto riba tuma un decision final. Laga e trahadornan keda zweef meimei no ta un solucion y awoki e ta nan ta contestando cu Welga, akshon, dos ora awe no tabatin transporte i ta nèt den oranan mainta ku hende ta bai traha. Mediador mester a presentá un koi na misa, se nan a present'é. Segun mi na, segun mi na nivel di mediador ku gerensia i trahadó tin un dokumento riba mesa. Pero minister Geoffrey Wever tin pa tuma e desishon polítiko. E tin e último palabra i e ta kosta plaka. Ursula Arends segun mi ta. Segun mi ta Ur, ta Ursula. No, Ursula Transporte. Ok, minister Ursula Arends, sorry, disculpa. E tin eh, Arubus. Um, minister Geoffrey Wever tin postkantoor. Um, e ora minister Arends lo tin e ultimo palabra pa tuma un decision den ki direccion ta bai. Awo, probablemente e ta bai costa mas sen. I ta net sen ku gobierno no tin awo. No, tin Pero surplus. awo nan tin surplus. Ke men si tin surplus pa tu hende. Bo ke bluff ku surplus, e Awel, ora bo ta Aru, esaki. a botan esaki. Awor e trahadornan di Arubus ta bisa, Pone man, pone placa den mi, den mi cartera. Ba kita fi mi. Ba kita, pone mi back. Awor, ota ora di duna back, en bes di e gaba cu surplus y biahamento. So, tin un biahamento aki tambe. Tin un biahamento, con polaca, tin un biahamento aki caminda cu bo mes sa. Ta mañan ta dia cu nos rumannan di Corsou ta recorda Dia di Corsou dos di juli. Dia di bandera segun mi. Dia di bandera di Kòrsou. Ke men dia di Kòrsou meskos ku nos tin diesochi mart, anan ta Dos di juli. Dos di juli, dia di Kòrsou. I nos koleganan tabata aeropuerto na momento ku voorzitter di parlamento a tabata preparando ayera pa bandoná Aruba pa e ta parti di e selebrashon ku lo kuminsá probablemente awe riba Brionplein i asina lo bai sigui ku ambiente di wapamentu. Y mi no sa si un homber di Santa Cruz sa wapa. Pero e ta bai purba mañan na Kòrsou. E ta bai su best. Of el a bai trempan pa e trein. El a bai un dia promé. El a bai Sinta dos. Segun mi awe tin, ayer el a bai, awe tin informashon kaba de kere awe a kaba te aktividat, entre otro aktividatnan festivo, mañan aktividatnan protokolario. Protokolario. I ora ku nan lanta e bandera, segun mi ta na Beyond Plein ta lanta e bandera ultimamente, kada biaha un bandera di Kòrsou, bunita view, etcetera. Pero laga nos skucha nos kolega Brian Koolman ku aparentemente ta biba na aeropuerto wak ken ta drenta, ken ta sali. Señor Vrolijk, bo ta saliendo pa un biahe di trabou. Konta un poko. Bon tardi, bon tardi. No, bayan trabou, ya, bayan di trabou e ta, pero nos ta bayan riba invitashon, invitashon di Parlamento di Kòrsou i Gobièrnu di Kòrsou pa atendé ku Dia di Kòrsou. Dus nos ta bai bin awe i bin bèk djamas bèk. Ya, un biahe ku normal bo sa interkambiá. Ora ta di Aruba tambe nan sa bin, etcetera. Korektamente, ta bai un grupo, segun ta mi persona ta bai, e griffier, E señor Henteveden y señora Cruz di Independiente ta bay. Sete cuaternan cu lo ta bayendo awe y lo ta regresando bek. Biahe cortico e señor Broer? Si, si, dos dia. Nan ta dos dia evento. Nan a el a bira equivalente mesco cu nos ta hacia diesshete, diesocho, nan dame hacia un cu dos. Ke men uno ta e parti cu nan tin e parti cultural y mainta nan tin dos e evento y usted tarde nos ta bek. Señor Broer, tin algo otro riba agenda pa cu e biahe? No, no, esey so. Bay bin mesora keda cla. Ya, ki reunion e siman ki ta tur kos op skende of? No, e siman ki nos no tin mucho kos, pasobra tin un par di grupo tambe na Palatino, ke men despues di otro siman nos tin atende ku e ombudsman, termina ku esaki. Ya. Esei pues ta presidente di Parlamento di Aruba ku a sali pa Kòrsou pa un biahe di trabou en konekshon ku selebrashon di Dia di Kòrsou. Mi no sa si tin minister tambe ta bai yendo normalmente. Hopi bia prome ministro ta invita pa e bai, nos no sa si e ta bai, pero hopi bia Pek Pisas tambe ta bin Aruba, ora ku ta dia di Aruba, e sa bin mas bia tambe, segun mi No gusta puntra Aruba. Shomar pasobra e ta sinta den avion prome bo puntr'e. Si bo puntr'e e ta bai sigur, e ta faya, i ta i ta plus one no. Pero señora aki rato mi tin un kos pa bo, djis aki rato, no keda bo e mes señora ku sa bisti bo kralchinan diki grandi ku bo ta koloka den bo garganta kada bia saka potrèt di selfie e kone, pasobra nos ta bin djis atende un kos ku bo, pasobra. Ni esey bo por handle. E ta un berguensa. E ta un berguensa. Bo ta matando hende inocente cu bo actitud y bo accionnan cu bo ta haci, hastro cu bo tin. Pero laga mi wak un rato pasobra Xiomara, mientras cu mi ta bin pa bo djis aki, tin un colega ti bo a cuminsa campaña. Duro, duro. Anto fuerte, anto duro. Anto el a cuminsa campaña, anto nos colega, nos amigo, Leo Panneflek tabata tei man'e bolo preto na bruid ku su bo informadó pa asina e kubri e lansamentu i anunsio di kampaña aha ta einan mira ta pasia na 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 Pepe Margo einan e akinan mes ki banda mes lugar masha un lugar masha bunita mes restaurá kompletamente na Pepe Margo Einan bani patras tin un bonito lugar pa bo tene bo actividadnan. Awel, einan ta caminda Dangui Odiber a dicidi, einan tin un lugar di destila rom tambe, no? Of bebidas Gin tambe, di Aruba, di Aruba. Einan nan un lugar cu bo por, e ta bani un, mesco cu bo ta bay ora bo bay Cuba, bo ta pasa den un, un, bo ta wak con e proceso di traha rom ta. Awel, einan tambe bo por bay y bo ta mira, bo ta un, un tour den e lugar pa bo mes mira con ta produci un bebida local. E ta local, un rom local, Pepe Margo yama. Bo por bay cu muchanan ora di scol, muchanan, adultonan tambe, grupo, bo por bay nan, bo ta pasa bishita e lugar y bo ta conoce con e proceso ta bay. Pero Minister Dangui de Ber a kita su pechi di minister un rato, el a bisti su pechi politico riba lista di mep, mi no sa ki number tin ainda. Cha Xiomara tin un jalapeno. Bon. Xiomara ta uno dos. E ta pasa bisa, mester bin un kopa treke. E mester schuiven, paso aki nan Dangui a sali di dos ku mas voto, despues ta bin Glenbert, despues ta bin Xiomara. Mester bisa un chobata pa hal'é. Ke men, mester un manera pa move for di posishon dos. E ta un piedra. E ta un baran, un tin nada pa move. Pero laga nos skucha un rato, paso Dangui si a disidí ku e ta kuminsá pone su kosnan kla pa kampañá i el a yama su hendenan bini huntu, bini serka, pasobra mi tin un plan kla pa ranka sali, pasobra binti binti sinku ta un aña leu, na yüni binti binti sinku tin elekshon. Segun mi ta pone fecha kaba, no? Binti dos? Mi ta sigur. No a pone fecha si, no a pone fecha. Pero mi ta kòrda e fecha presis. Pero kon tal ku si no, si gobièrnu wanta tur kuater aña. Pero laga nos skucha kiko nos amigu Leo Panneflek a papia ku Dangio di Ber komo polítiko preparando pa elekshon binti binti sinku. tuma lugar y obvio manera cu mi a haci desde cu mi a drenta politica na aña 2013 mi ta prepara mi mes di adelanta di antemano cuminsa di trempan cu mi campaña politico y awe oficialmente dia 28 di juni 2024 nos a yama e grupo e asina yama D-Team Hunto pa asina nos comparti informacion di nos logronan naturalmente kico tur a wordo logra E ultimo añanan aki di gobernacion y tambe percura pa nos prepara e team pa pa ta cla pa campaña. Un team leal, un team cu semper a duna mi e sosten y danki na nan sosten nos por a haya oportunidad pa tin dos gobernacion caba tras di lomba, dos gobernacion exitoso caminda nos a demostra cu nos por a maneha pais Aruba den e situacion di mas dificil den historia di gobernacion di pais Aruba caminda nos a percura pa maneha un pandemia. Saca Aruba for di e pandemia cu awe nos turismo ta esun di mihor di historia, cu nos economia, cu economia creciente di double digits, caminda e finanzas di pais Aruba tin presupuestonan cu surplus, caminda nos ta cuminsa paga e debenan cu nos a hereda ora nos a drenta den gobernacion, caminda e desempleo ta na e nivel di mas abou den historia di pais Aruba, keme nos ta percura pa tin un gobierno cu ta percura pa tin Progreso y bienestar y ta importante pa asina nos yama e team, comparti e vision, e logran y tambe percura pa nan ta informa kico ta e plannan pa siguiente gobernacion pasobra e trabounan no a caba, ta ora e trabounan a cuminsa, nos a perde dos aña di gobernacion durante pandemia y manera mi a bisa mi team awenochi un pais mester di stabilidad politico, stabilidad economico, stabilidad financiero. Y esey ta loke partido mep ta brinda pais Aruba, stabilidad economico, stabilidad politico, stabilidad financiero. Ta pesey ta importante pa nos busca e sosten un biaha mas cerca e pueblo votador, pasobra e ta demanda di pueblo y nos tin e pleno confiansa cu e trabounan cu nos a bin ta haciendo lo percura pa nos haya e sosten pa bay un di tres termino, algo cu nunca pasa den historia di pais Aruba cu un partido ta gana tres eleccion consecutivo. Pero mi ta kere partido mep tin tur e ingredientenan pa bai e di tres periodo aki y awe oficialmente nos a start e motornan pa asina bai busca e sosten pa bai di tres termino. Mi ta kere den gobernacion nos a mustra di ta un di e ministernan di mas inovativo. Nos lema por cierto di campaña 2021 tabata inovativo y progresivo y ora nos a haña oportunidad pa demostra nos a lansa Aruba Health App, nos a lansa un proyecto na aeropuerto yama Aruba Happy One Pass cu ta percura pa un seamless travel haciendo uso di biometrics. Awor cu nos ta bezig cu un proyecto hunto cu CETA y AZV pa digitalisa henter e sector di cuido medico caminda bo no ta bay haci afspraak mas na dokter di cas via bo telefon sino via bo Aruba Health App. Ke men e campaña aki e pueblo votador esnan mas hoben por spera hopi innovacion ke ta bay ta un campaña diferente, dinamico, llamativo y sigur nos ta spera di tin un campaña tambe exitoso pa asina nos por tin continuidad den gobernacion. That's all right my friend, don't worry. Esey pues ta señor Dangui Oduber, minister Dangui Oduber, campaña ranca sali aki. Así mi ta wak ey. Así nos mete. Ayer tambe se cuminsa tin un parada, of tanto ayera, ta tin un parada tambe na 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 San Nicolas. Tambe ta tin un dje un dje un dje un dje mucha hombernan di Belize di AVP cu tambe a wordo lansa. Cual su nomber? Eh, un un politiconan nobo. Nobo. Eh, hasta polis ta manda pa nan, so nan causa nan corre un parada. Den San Nicolas. Asina cu ta bay, no mester wara cam. Chris, Chris James. Chris James es un que Se pidi permiso sí pa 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 pa. No, a dice corre trae otro, te bira parada. Te bira parada, sí. E polis ta bime sorry, e si bo un hende cu ta di otro partido, ya hey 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 hey, this people is make a tour, political tour in San Nicolas. Anto ora patrulla ta bin kibra ko. Manda un pa un links, un rechts, un pa riba. Asina ta manda un pa abou bek. Asina ta bai, pero ya. Um, nos ta bai continua ku mas informe. Bo sa Patrick a drenta, bo sa ku bayendo Kòrsou, mm -hmm. eh, Kamakuri eh, Harley Davidson Group um, tambe ta bayendo Kòrsou. No, bueno, 89 brommer bai. Ta basta. 89 brommer. 89 Harley di Aruba. Lo ta riba kayanan di Kòrsou. Pa dia di Kòrsou Pa dia di Kòrsou, pa kore tour, etcetera. Di kada weekend kabe ku a kuminsá pasobra awe mañan ke mi kohe fin weekend mi la kuminsá kaba. E kairomentu riba bròma. Meskor nan ta bin Aruba, nos ta bai Kòrsou. Nos a haña kontakto ku nos amigo i kolega Manuel da Silva ku a konfirmá na nos kaba e grupo aki ku a sali pa Kòrsou i mi ta kere el a hasi un kobertura riba dje tambe. I e tin un bon kontakto ku nan tambe. Ke men nan a sali pa Kòrsou riba e tour aki di 89 bròmber di Aruba ta riba kainan di Kòrsou moviendo pa selebrá Dia di Kòrsou. Tambe a drenta un notisia no bon di fayesimentu di dos personanan, dos persona ku nos konosé. Un di nan ta Ramon, segun mi su fam ta Gonzales, e ta kasá ku Mayra, Mayra, Mayra Makai ku ta di Café Marilí. Anto el a bai sosegá, el a haya, el a bai hasi un kontrol, resultá ku e tin un problema serio ku su pulmon. E ta na Hulanda i einan nan a dun'é poko dia di bida i e disidí ku e mes ta einan bo por no. E nan bo ta eutanasi. El a hasié, e ta ba cámara, e hunto cu su famia, e momento ey, nan a siguié, el a el a agradeci nan, tur hende a, y el a el a el a fayecé trankil, el a fayecé trankil y el a bay sosega. Y nos ta manda palabranan di hopi forsa na Mayra, su yu, y henter e famianan cu perdida di Ramon cu su alma descansa. Un otro hende tambe cu a fayece den ora di marduga ta un persona conoci den e den e ramo di futbol y tambe seguridad. Ta hendenan cu mi conoce pasobra tempo cu mi ta mucha nan ta biba cerca di cas. Anto ban di Campeon, nan ta biba den Pasteurstraat, den Hospitaalwijk etc. Ta trata aki di Roy Helder. Roy Helder tabata un narador di wega tambe. Claro. Di futbol. E tabata un persona cu tabata tin gusta futbol. E ta ruman di Win Helder cu tambe ta un bon amigo, bisiña di nos den e area di Hospitaalwijk etcetera. Bani Campeon y nan bay Noord, bani. Wel, el a bay el a bay sosega tambe den oranan di marduga y nos ta manda palabranan di hopi, hopi, hopi forsa tanto na Win y tambe na demas famia, su ruman muhe tambe. Nos ta manda palabranan di forsa na boso tur y cu Roy su alma descansa. Den fin di siman tambe a tuma lugar e Metafit. Miles di hende, mas ku dòbel ku ta bai normal, a atendé na e evento aki ku kuminsá den oranan di mardugá i e aña aki ta dediká na un persona ku ta fielmente ta atendé i ta i ta partisipá na e evento aki. Nos kier a dedica e evento di awe na Mario pa motibo di cu e ta representa dedicacion. Si tin un hende cu ta dedica su mes na e deporte aki ta Mario. Nos a sorprende Mario na su cas y a caba un biaha pa nos por a dun'e un par di reconocimiento, pero awe oficialmente nos kier a dun'e e reconocimiento y dun'e un algo simbolico. Mario, masha masha danki pa bo aporte, danki pa bo sosten, danki pa bo inspirashon i bo dedikashon. I dus awe e ta bai partisipá na e di dies kanando. Dus suerte! Five, four, three, two, one. Bon, nos a kuminsá di trimpan e aña aki, ya kaba na yanüari nos a ranka sali ku e evento. Ta teni hopi trabou, e personanan tras di esaki ta tur e voluntarionan, e HR-nan di Meta Fit, e HR eigenlijk di Meta Corp ku ta liderá e Meta Fit Committee. Nan a traha hopi duru, nos a haña hopi bon koperashon di e koredónan. Durante di e preparashon pa awe tambe nos a tin diferente ma hende mane Konfu i diferente otro suppliernan ku a yuda nos hopi bon. I mi mester bisa awe ta ta un mainta hopi satisfaktorio. Wak tur e masa di hende nei partisipá awe. Nos ta ta kla kaba di kuator pa risibí nan kaba. Dus mi ta hopi kontento. Nos a tin un momento hopi spesial ku Beyond Limit Sports. Ku tabata tin sinku stul spesial, hiba sinku atleta spesial i sinku koredó. Nan a bai binti un kilometer. Dus E ta ta algo, e ta ta algo hopi bon. Nos a kibra e aña pasá, nos ta ta, si mi ta era ta ta 1500, e aña aki nos ta mil, 2520. Bon, e challenge mas grandi mi ta kere ta e, e, e antisipashon. Paso e team sa kiko nan ta hasi, nan ta preokupá di yanüari kaba nan ta full atenshon riba esaki. E ideanan ta bin, ideanan ta bai. Na fin di dia e e antisipashon ta e reto di mas grandi pasobra bo mester kontené bo mes i mantené bo kabes enfoká riba riba bo meta. Bon, atrobe, sin e boluntarionan, si no ta e e Harley Davidson team, si no ta polis, si no ta Rode Kruis, si no ta tur e e e teamnan di deporte ku nos a sponsor pa bin yuda nos, si no ta pa e komité i e trahadónan den Metacorp mes, Di tur e kompanianan ku ta yuda esaki no ta posibel. Ta na nan e koki ta posibel. No ta paso ami a hasi nada. Nan a logra e koki. Mardugá kaba esaki nan hendenan subi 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 kaya pasea kore òf kana. Disiplina ruman. Hopi bon. A bira dos or di merdia entre minta. Pabien, exitoso y preparando caba mesora pa e siguiente pa otro aña. Otro aña. Asina ta bai. Y wanneer bo ta mira nan a crece, seki ben cu nan hende nan a gusta. Ainda bin cinco en access, el a bira 25 25, 2525 participante cu ta en aña pasa ta 1500, bo mira cu mas cu mil hende bin acerca. Ke men interes pa cana y core ta grandi. Shona, mientras tanto mi kier acorda bo tambe ariba e restaurantnan di Wine and Dine. Sí, restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Salt and Pepper ta warda riba bo. Tambe si bo ke saborea, ademas di Salt and Pepper, tin tambe Fishes and More. Bo bai Hadicurari, saborea dushi piská, kome nan meimei di turistanan i tambe na Mumba tambe nan ta ei pa bo pa un ambiente di desayuno, lunch i tambe Dinner y ambiente tambe. Y meskos tambe aki na playa bo ta haya ke pasa, bo ta haya Café de Plaza y tambe Surfside Beach Bar ku ta warda ariba bo. No lubida pasa bishita nan. Y kampion ku tin bo sako di jampou na mochi pa bo. Bo sako di jampou na mochi ta warda bo na kampion. Bai busk'é sako di pargo y tambe filet di pargo y filet di jampou. Kampion ta warda riba bo. Ecoson! Bo ke baha bo prijs di koriente te na sero? Awel Ecoson ta hasié pa bo. Kon por laga? Bo ta tuma kontakto ku nan awe na 699 37 70 i nan ta yuda bo pa i mustra bo, splika bo, abo ta disidí i nan mes ta handle tur kos. Bo no mester bai nada di abo tin ku bai DTI, alma, no, nan ta handle e pa bo nèchi nèchi. Pa asina abo baha bo prijs di koriente basá riba e panelnan solar ku nan ta bende. 699 37 70 Loke bo ta paga na koriente, bo ta paga na bo ta paga na e e e e e finansiamentu ku nan ta na bo 100%. Nan mester ta finansiá bo full. Tur esei ta parti di servisio di Ecosun ku t'ei kla pa yuda bo pa bo baha bo prijs di awa i koriente. E prijs di koriente, perdon, prijs di koriente ku e e panelnan solar. Diskubrí e ekselente sirugia plástiko i rekonstruktivo ku dòkter Patrick van der Linde. Esaki ta un dòkter lokal ku ta spesialisá i a traha i tin un konosementu grandi ariba loke ta sirugia plástiko pa atendé ku pecho, pa oumentá, pa Corta e cuero cu ta colga. Tur esey ta parti di e trabounan. Tummy tuck, breast lift, breast augmentation, tur esey ta parti di e trabou cu Dòkter Patrick van der Linden ta haci pa bo. Traha un consulta, reserva, traha un consulta, 699 0499. E dòkter aki traha na Brazil den clinicanan, caminda ta tin hopi trabou Grandi pa tuma lugar situacionnan cu ta presenta na Colombia tambe. Aruba Plastic Surgery, Dòkter Patrick van der Linden. Un programa completo loke tin. Bo por traha bo cita y bay sca dje. 699. 0499 ta e number di telefon. Nagico ta on cu su campaña awor aki caminda grandi y chikito por pinta e auto di futuro cu e color di e paraplu di Nagico cu ta un color berde. Anto bo ta participa y nan ta bay saca e ganador. Probecha! E campaña ta caba awe y pa despues nan saca e ganadornan. Cinco ganador nan ta bay saca. Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Nan tin tambe esun parti medical, nan ta instala un panel, hasta tambe smoke detector y e tin camera den dje. Na momento cu bo active cu bo mes cu remote control of e activa etc. E camera tambe ta activa y nan ta mira kico ta pasando, patruyanan ta sali mesora. Esey ta Smart System Security tin e sistema moderno aki. Island Finance awor ke por fia bo te ku 30,000 florin pa bo kumpra loke bo mester, pa bo lanta e negoshi ku bo ke, pa bo handle bo kosnan ku bo ke. Probecha! Bai Island Finance i sera bo loan. Oxi Plus, fabriká na Aruba pa profeshonalnan. Esaki ta manera pildunan milagroso. Bo ta bebe, e ta bon pa bo bista, e ta bon pa bo kolesteròl, pa bo triglicerides i hopi kos mas. E ta zorg pa bo kurpa keda fit. Esei ta Oxi Plus. Na Hulanda tambe tin Oxi Plus. Bai ariba oxiplus.nl i bo ta haya bo Oxi Plus te na bo kas aya na Hulanda. Kooiman tei pa bo ku tur material di konstrukshon di shetor di mainta kaba nan ta habri te ku shetor di anochi i nuebe pa dos ariba djadumingo. Kooiman tei pasa bishita Kooiman I bo ta keda kla mesora ku loke ta e materialnan di konstrukshon ku abo tin mester pa bo kas. Power tool tambe tin un kantidat aya na Kooiman. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto. Kòrda tambe ku nan tin e koi spuit enanan pa riba bo matanan pa kore ku e fruminganan ku ta kome tur bo matanan. Bai busk'é bo meta spuit sin ningun problema. Dental Solution, Bo djentenan mester ta bon kuidá i ta na Dental Solution, e klínika dental di mas moderno na Aruba, bo por hasi esaki posibel. Bai seka nan, Dental Solution, nan ta pone implante, nan ta ranka djente, nan ta yena djente, traha ku bo djente, tur esei ta parti dje trabounan profeshonal ku Dental Solution ta hasi ku pa e komunidat di Aruba. Airtec, Bo mester un airco nobo? Probecha bai cumpra bo airco na Airtec. Nan ta bende bo un airco, ya bo sa mane mester ta, zuiver. Y awor aki tambe nan tin awor aki un ganga ariba wasmachine cu dryer. Probecha, free delivery, prijs special, 1449 pe wasmachine, 1799 pe dryer. I bo tin tur dos na bo kas pa asina bo hasi bo trabounan di laba paña i seka paña. Apex ta na Barcadera. Nan tin e cement ku bo ta buskando empaketá na Aruba fresco fresco. Tambe na Apex bo ta haya, ademas di esei bo ta haya tambe na Apex e bo ta haya cement, bo ta haya santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers, klinkers. I nos ta deliver pa bo na palet. Nos ta yega baha nan nechi nechi kaminda ku abo pidi nos. Esei ta nos trabou di Apex. Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa bo kompania pa hasi e trabou di bode i kurir. Bai seka nan, tuma kontakto ku nan na 592 0804. Tambe Post Aruba NV tin e servicio di e-post. Bo ta shop online cu e-post. Unda cu bo ta, bo por shop online. Unda cu bo ta, nan ta bin delivery pa bo tambe. Esey ta e servicio di post. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Abo haci aña, bo ke invita un grupo bay come? No ta problema. Invita nan bay come aya na Blossoms Restaurant. E mesa di teppanyaki, 20% ta tin, mi sa si ta sigui 20%, pero localnan tabata haya na juni 20%. Mi tin mi puntra Clifton si e 20% ta on ainda pa localnan. Descuento di 20% riba e menu di cuminda. Bai bishita nan y pasa rato dushi. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un accidente, tuma contacto cu un seis sinku y nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey di e accidente y e proceso pa drecha ta bai mas rapido. Awor bo bisa bo kaba ku A to Z ta kla pa drecha bo dak di kas i bo dak di negoshi. 7 41 48 10 Sigurá bo dak pa e temporada di horkan. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, transportá container. Tuma kontakto ku nos awe pa nos yuda bo ku bo ekiponan ku kosnan pisá, pasobra nos tin ekipo pisá pa handle tur kos. Office Systems, Sit on this, e stul di ofisina ku t'ei pa kuida bo lomba oranan largu. Office Systems Aruba ta keda na Frankrijkstraat. Personal amabel t'ei pa atendé bo i sirbi bo ora bo bin serka nos. Bin sinta un rato den e stulnan di Sit on this si bo ta interesá di kumpra unu, pasobra esaki ta stulnan trahá pa kuida bo lomba ora bo ta traha oranan largu. I tur kos pa ofisina tambe ta bou dje dak di Office Systems den Frankrijkstraat. Carquest ta keda na Piedra Plat. Aki nan ta kaminda nan ta bende bo bateria pa auto, taira pa auto, bombio pa auto, tapijt pa auto, wiper pa auto, tur kos pa auto bo ta haya na Carquest ku ta keda na na Piedra Plat. Bin bishita nos un rato y si bo ta buscando un pieza na Aruba bo no por haye, nos ta order e pieza pa bo pa bo coy core subi caminda bek. Fast Ticket and Branch ta caminda bo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Si bo ke bay biaha, awel Fast Ticket and Branch ta cla pa yuda bo bende bo e ticket pariba di Wendy's Boulevard pa bou di Digicel Boulevard. E ta situa un oficina moderno, personal atento cla pa yuda bo. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas. Bo tin bo tin barbecue pit, bo mester bòt di gas, bo tin un kushina, bo mester bòt di gas chikito, nos ta bende bo. Pueblo ta kontentu ku e benta. E benta di Ecogas a subi masha hopi me. Pasobra nan ta gusta e servisio. Paga na bentana, pasa drive thru, bai ku e bòter, nan ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen, òf Swing Felipe ta pone pa bo na na Tanki Flip. I na San Nicolas tambe nan por yuda bo meskos. Pasa bentana, paga, sigui, nan ta saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Esei ta e servisio di Ecogas, tantu na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, komo tambe na Tanki Flip. I awor mi a bisa bo, kampion ta warda bo, te ku tres or e ta ei pa bo pa bende bo e sako di djampou i e sako di pargo i filet di pargo i filet di djampou tambe na kampion. No move, keda bo ei mes! When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Bo ke gana premio cash ku Digicel bo mester ta den Summer Cash. Summer, summer, summer cash splash. Digicel e red di mas lihe tur dia mi florin pa pa bo gane. Un promoción manto activa, cliente fiel nos ta valora. Pago por pago, yes. Summer, summer cash splash. No perde oportunidad, activa pa bo keda cla. Summer, summer, summer cash splash. Si, mi ta usa OxyPlus pa duna mi bon energia dor cu mi mester pa mi trabou. OxyPlus a yuda mi basta. Ta asina cu den comenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medicamento pa yuda mi curpa pa energia of bo sa dolor, mehora e bista, anto no con mucho exito. Pero awor cu mi ta purba OxyPlus, El a yuda mi basta hopi ku mi a keda sorprendí. OxyPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso mi ta keda OxyPlus i mi ta rekomendá OxyPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! A bira dos or mas 16 minuut hora exacto. E seleccion di Aruba U16 a regresa nos isla for di Puerto Rico, unda nan a participa den e campeonato di Serie del Caribe. Nan mester a hunga shete wega y na final a sali victorioso. Aruba bay y regresa cas cu e trofeo di campeon di henter Caribe. Nos a hasi e Caribbean Little League Championship na Puerto Rico, Mayagüez. Un total di shete team, shete wega tras di otro. Pa ta sincero, nos a yega einanan na un, na e muchanan a sali for di nan lugar, nos ta bai einan na un facilidad. Dianan drumi sin airco, cuatro mucha den un camber, ocho mucha ta share un baño, des hopi adaptacion. Pero e energia cu e muchanan aki a bin cune from day one ta un energia tremendo. Nos a cuminsa cu haci seccionnan cu nan one on one, nan a wordo splica e motibo cu nan ta den e seleccion, kico ta nan trabou y kico ta wordo expect di nan. Y desde e dia ey m'a wak un team hopi uni, un team cu hopi gana pa gana y e resultado cu awor akinan nos ta campeon Caribe 2024. E sentimentonan? Hopi emocion, weganan tabata hopi preta, hopi emocionante. Kòrda bo, nos a competi contra paisnan manera Puerto Rico, Santo Domingo, cu ta paisnan hopi duro. Nan a hunga contra diesshete, diesocho otro teamnan, otro regionnan prome cu nan a yega final. Dus no, nan no tabata facil, no solamente pa competi cu nan riba veld, pero cierto Kosnan ku nos a pasa den tambe ku bo ta wak ku un pais chikito bo tin ku bataya duru i para pa bo bandera. Esei nos a hasi i awor kinan e focus pa prepara hopi duru pa fin di e luna aki ku e team aki ta biahando pa South Carolina representando Caribe na South Carolina e ora. Tabata un par di dianan intenso pero contento nos a logra. Kon bai ku e preparashonnan pa e biahe aki mes? E preparashonnan pa mi ta sinsero e tabata un tiki korto pero danki ku na tur e ayudanan ku nos a haya nos a logra hasi lokual ku nos mester a train prepara pa el i mas ku klaro e parti mental di e muchanan tabata esensial i esei tabata e lokual ku a yuda nos logra lokual ku nos por a logra awe. Kon bai na Puerto Rico mes? E tabata un experiencia nobo, e no ta algo cu e muchanan ta custumbra cune, pero atrobe na cuminsamento caba esey a worde splica na e muchanan, dus mentalmente nan tabata ready pa esey. E no ta algo cu. meskos ku nan ta biba tur dia akinan, nan no ta na kas, e kuminda no ta mesun kos, e manera di biba no ta mesun kos, drumi no ta mesun kos ku ora bo ta na kas, pero nan tabata mentalmente prepará pa esei, no tabata tin kehamentu over di esei, nan a bai ponga beisbòl i esei ta lokual ku a pasa. Bos ta bek ku un título i mi komprendé ku bos ta bayendo e fin di luna pa un otro biahe tambe? Sí, korekto. Dus nos ta bai representá Karibe bia aki, mirando ku nos a kaba di koe kampion. Nos ta bai representá Karibe dia 27 pa dia 1 di yüli awor aki. Aki tres siman mas o ménos. Boso ora bo risibí e komunidat, famia, amigonan a risibí boso ku brasa abrí, e sorpresa? Sí, e ta un sorpresa, nos por a imaginá algo asina, pero ora bo bibel e ta algo otro, no? E ta hopi great, hopi contento den manera con nan a ricibi nos. Ayera mi a bin haya un chance pa mi por wak riba e social media nan, mi wak con Aruba a biba cu e weganan, a biba cu e ultimo out. E ta algo hopi, hopi great. Masha masha pabien na henter e ekipo, na tur e hungadónan, e muchanan, e beisbolistanan ku a sa di saka kara i awor ki fin di luna nan ta bai representá Karibe riba e weganan mundial di beisbòl. A bira dos or mas binti minüt. Na e parti final kaba di nos informenan un un oyente òf un siguidó a fasilitá nos un pòtrèt ku bo ta mira ku Awe di trahamento dor na brandweer, pasobra awe e officier van dienst a disidí di bai lamá ku e outo di di brandweer, e outo di officier van dienst, OVD. I bo sa esaki ta konan ku i esaki ta bon pa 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 tur hende sirbidornan públiko, ámtenarnan realisá ku komunidat tin wowo riba bosnan. Bo no por bai ku outo di dienst, outo di trabou, bo no por bai lamá kuné ruman. Mi ke men si bo ta on call. Awor nan yama bo den lama, bo ta kore salbe pa kandela? Bo tin bo ta bai ku e telefon den lama? Mi ke men common sense. Bo no por koi outo di trabou pa plaser. E outo ta pa si pasa un emergensia, sosode un desgrasia grandi, un kandela, un reskate, di kual e ofisier di kuerpo di bombero tin ku yega ku urgensia. Brandweer ta facilita bo cu un auto cu sirena riba dje, cu zwaailicht, cu tur cos pa bo por yega urgente. Pero bo no por coge e auto y bay keiro cune bay lama cu bo famia. Pasobra publico ta sigui bo, nan ta mira bo, nan ta denuncia bo, anto e ora bo ta haña bo den baina cu bo trabou. Anto pero tampoco bo a busca esey no, pasobra bo no por coge auto di dienst y bay lama cune. Bo mester bay cu bo mesun auto. Pasobra esaki ta outo di pueblo. E gasolin ku bo bai keiru ku henter bo famia, ta nos ta paga p'e. Ta gasolin di pueblo. Anto esaki no ta posibel. Nos ta spera ku direktivo di kuerpo di bombero por realisá kiko ta pasando i perkurá pa bin korekshon, pasobra asina aki un por drai un dienst. Bo por kohe outo di trabou, anto hasié bo outo personal, no ta di bo so, awor di bo famia tambe. E koin ta bai. A bira dos or mas 22 minuut. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe. Mientras tanto, nos ta gradeci bo masha pa bo sintonia awe y nos ta topa mañan cu Dios su poder. Mañan djamas dia dos di juli, dia di Corsou. Nos ta pidi bo keda pendiente paso 24 ora ta tur caminda. Si tin cualkier situacion di tempo of un cambio den e situacion di tempo, nos tin contacto directo cu señor Rino Hermans y tur esnan di e departamentonan concerní, pero keda clabá riba 24 ora. Cu un no, cu un so no. Anto, bo sa kita problema? E problema ta ke mal tempo ta mañan, pero djamars e restaurant ta será. E ora ta uno su pais ke dje? Ke me ora mañan no tin manera pa bo haña medio, paso ta e único dia ke restaurant ta será den Por ta e siman. único dia ke ta na tino tambe. E dia lo ta na tino. Paso e e ora e ora nos por haña un weerbericht korekto. Sigur ala. Pero m'a ripará ku Rino bula den di trempan pa evitá ku nos ta haña haña notifikashon i pronóstiko despues ke mal tempu a pasa dal nos kaba. Ke men Rino Hermans di CMO a bula den di trempan pa asina komunidat di Aruba por ta alerta. Atrobe el a bisa un ratu pasá, pa no se ripití, no tin motibu pa niun pániko shona. No tin horkan biniendo Aruba. Lokual si tin, un horkan pasando den Karibe i pa kual Aruba pero tambe Boneiru i Kòrsou lo por sinti òf lo probablemente sinti efektonan di e tempu, e mal tempu ku ta kompañá e horkan. Ke men e wou e horkan ta bai pasa hopi leu di nos. pero ta premira y pronostica cu su alrededor e ta bin cu mal tempo, anto cu por spera poco nubia, awacero, poco biento den e siguiente oranan riba nos isla, pa cual 24 ora ta pidi bo keda keda atento, pasobra si tin cualkier informacion ta riba 24 ora lo bo lese y mire prome. E habitantenan di Boliviastraat ta haci un peticion special na instancianan concerni. Bo sa, mi ta tin e potret tambe, mi sa unda nan ta. Mi ta tin e potret. Nan a manda nos potret, no? Tur e riolnan, sistema di riol ta full sushi yena santo te ariba. Hoy sushi. Mi sa unda e awa ta bai. Te men full e sistema di riolering. Den Boliviastraat. Den Boliviastraat, por ta mas caminda tambe, pero den Boliviastraat, at least tres nan a manda mi di e riolering cu ta pata pati yerba, santo, sushi, etcetera. Te ariba. No ta cuestion cu ta cota. Te ariba e ta, e ta, e ta sushi. Ke men si por tira un bista, personal di DOW, atencion, paso e ta preocupa hende cu ta biba den e area y ora bo tende cu tin mal tempo na caminda e ta mal, cu e por trece awacero pisa, esey ta loke nos por haya, e ora e ta, e ta fastioso, ya. Nan ta pidi tur hende. Anto na Bucurui, tambe awor aki nan a crea manera un dump. Tin un area cu semper tabata limpi den area di Bucurui, Anto awoki habitantenan a topa ku un kandidat di sushi howon bentá den e mondi ei kanti kaminda un pasada ku semper tabata limpi. Pero nan hay un resibo tambe den dje, ala. Wak pa mi. Nan hay un resibo tambe. Atencion, awor mi ta pone awa. Atencion Maurice Benjamin Cohen di Bucuruy 79 C. Segun mi ta na Bucuruy ta na haye. Bucuruy 79 C, oktober 2023, 14 december. Ok, esaki ta recibo di kiko? Seitar mi kisa. Ok. Anto nan ta pidi, eh, esaki ta un dje recibonan ku nan a topa den e sushi ku ta tin aya na Bucuruy. Ke men Morris, check ken ba ba enkargá pa bai benta bo sushi afó, pasobra el a tira den mondi, ruman. En tir'é na dum. Probablemente el a kobra bo. Anto el a bai tira den mondi. E sushi a kana yega serka e banda di bo kas. Banda di bo kas mes e sushi yega. Keme e no a yega dum i awor ki nos sa ku e sushi ta por lo menos di bo pasobra bo resibo den dje. Ke men esaki ta hinka bo den un baina inesperá. Bo sa ku ayera, ayera mainta tambe mi ta kere un mi sa si ta un hòmber kore un muhé fekas, un muhé kore un hòmber fekas pero. Pero e kaya aki ta manera konosí, e kaya ei den Cumana masha konosí mes. P'e problema aki. Awel, un hende a tira paña di otro afó for di e retondo di Cumanainan Basta bai riba full Wativos riba Boulevard. Wativos Boulevard. Awel, esaki di dos biaha ta Ma pasa. mira paña tur caminda, por cada pasa Tur ta tanto paña muhé. meter, bo ta wak paña benta riba caya, riba highway. Paña hende muhé ta. Ke ment, un hende a core un otro fe casi, anto el a bai benta su pañanan riba Wativos Boulevard. Pero masha hopi. Bo ta koe bani Cumaná bin ariba y dilanti Codemsa, despues subi Wativos Boulevard, bo ta hay tur e paña di benta riba e meimei caminda asina aki, un shirt aki, un blusa aya, un carson cortico aki, un pero masha hopi mes. Masha hopi. A pasa wak ayera mainta mi di, ey, ey, esaki Selimar aña den un trabou extra aki. Esaki di dos biaha ke ta pasa, pasobra aña pasa meun kos. Mesun kos, mi mes a kapatá firma. Lo ta meun hende. El a bira un noticia ku a bai riba retnan sosial i bira tur hende a bai ku ei tambe. Pues, un hende kore ku otro fe kasi en ta bende su pañanan riba Wativos Boulevard. Awor bo ta komprendé e ora ta ken ta bai pikeo. Esun ku a pèrdè paña bo ta expect pa selibar bai ser limpi pasobra ta masha paña keda riba boulevard. Mi sa si nan a kit'é kaba òf nan a bai kohé kaba pero ayera mainta ta tin un sekshon di porta afó. Un hende kore port kore un hende porta afó i nan i bai tira su pañanan riba Waterfalls Boulevard. Awor si, a bira dos or mas 27 minuut. Oyente, danki pa bo sintonia. Un bon siman. Awe djaluna. Awe djaluna. Sonchi dushi pa bosnan tene. Te mañan merdia. Luna nobo, siman nobo. Te mañan, si Dios ke.